Po 100 ju takheun. Nyoe tajok péng 100, aci neueu uroe nyoe 100, nyoe lakée meu'ah. Kan hana arti ata droeneuh jok, tapi uroe nyoe hana yum péng 100 ribée nyan, beuneupatéh hana yum lé péng uroe nyoe, tamita kok hék 100 ribée, tapi péng 100 ribée nyan hana yum. Hana patéh. Meusi kamoe agam péng 100 ribée nyoe lakée meu'ah. 100 ribée nyan tacok péng 100 ribée nyan tajak bak keudè. I kamoe agam na meupiep rukok, nyan rukok saboh bungkôh uroe nyoe na nyang 40 ribée, 37 ribée, 38, meusi tabloe rukok-rukok mil 38 ribée dan sebagainya. 38. Tajép kupi lagée haba bunoe saboh glah nyang ubé noe nyoe trok 20 ribée, ci neubayang teuk. Nyan rukok ngon kupi ka 50 lé abéh péng. Meunyoe roh taduek i simpang Surabaya, tapajoh mi pakai udeueng lom. Ka meuninggai péng nyang 100. Meusi jak ngon kan, han tajeuet peutaba, paléng-paléng, "Ho kajak, ini itu." "Yo," tikheun, han ka bayeue ié saboh. Nyang habéh gura dingon pih hana meungerti teuntang, "Ka jieb ié?" "Jieb itu." "Peue ié ka jieb?" "Kupi susu, bang, beuh." Dub até. Teududoe roh tanyong ka pajoh mi. "Neuboh, bang, beuh saboh. Mi pakai daging, bang." "Hana lé ju, KTP ju tasut neucok bak ureueng. Singoh kubayeue lom." 100 ribée péng, ya kan? Hana yum. Sikhan malam, hana trok sikhan malam, habéh péng 100 ribée. Uroe nyoe tajok teuka aneuk yatim 100. Hana yum 100 ribée. Nyoe mi kan? Nyoe malam nyoe ipeuék bak TikTok. Nyoe kupeugah lagée na ju. Jujur kupeugah. Ilôn meusi dakwah malam nyoe ijok péng lé panitia 100 ribée. Meusi ilôn 100 ribée ijok péng. Ilôn kutanda gampông sampai kiamat han kujak lé. Kan kuak mita péng, beutôi. Uang itu perlu. Iseuôt lé ureueng nyan pasti komen lé ureueng. Teungku nyan cit lam utak geuh nyan péng sabe-sabe. Nyang awak nyang komen nyan leubeh parah jih ngon lôn. Ilôn kujak dari sideh keunoe nan tu'oh mi padum. Minyeuk moto, minyeuk solar, minyeuk solar uroe nyoe cukôp payah na. Antri trok 3 jeuem tapreh, 2 jeuem dang preh antri nyang abéh sakét lôn ka lheueh keujadian. Watée trok giliran lôn, ibeuet jaroe ka abéh minyeuk. Nyan tapreh rab sijeuem leubeh keudeh. Mulai dari Tualang Cut lôn jak keunoe siuroe peurjalanan. Beungoh lôn beurangkat, saat nyoe mugreb, leupah mugreb lôn di Sare. Saat nyoe ka poh 8 leubeh 4 di Samahani tanyoe bak galon. Nyang keuhinan meureumpok minyeuk. Dari Tualang Cut keunoe meureumpok minyeuk. Nyang mudah tamita di Aceh nyang keu minyeuk angén teuka. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، "من أحبني كان معي في الجنة." صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، أما بعد. Puja beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah. Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Ubena gurée-gurée, teungku-teungku sering geusampaikan, nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Atanyoe hana tadawa, atanyoe hana tapeugah kheun. Tapi tanpa geutanyoe tasadari, taakui atau han, teunyata na nikmat laén nyang meungalahkan nikmat iman. Na nikmat laén nyang jipeutalo nikmat Islam. Seuréng tuwoe geutanyoe. Peue nikmat nyan? Nikmat geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Adak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét. Meusi hana geupeugét Nabi Muhammad, ka teuntée hana donya. Ban hana donya, hana asoe donya. Geutanyoe nyoe bahagian daripada asoe donya. Man nyoe donya hana, tanyoe-tanyoe hana. Ban hana tanyoe, han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Maka nikmat nyang paleng rayeuk Allah neupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe, nyang luar biasa geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Tanyoe nyoe umat nyang pilihan nyoe. Umat nyang paleng istimewa geupeugét lé Allah. 124 ribée droe nabi, 25 droe nabi nyang wajéb taturi. Dari seukian umat nabi-nabi nyang geupeugét lé Allah, geupiléh geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Berarti tanyoe umat pilihan. Umat nyang istimewa. Sehingga keulebihan geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad nyoe dubna leubeh tanyoe umat Muhammad, beda ngon umat nabi laén. Pat beda trok akhirat. Umat Nabi laén meunyoe tamong nuraka, lheueh tamong nuraka, geugunci pintoe nuraka, hana teubiet lé ju. Hana teubiet lé. Tapi umat Nabi Muhammad lheueh tamong lam nuraka, mantong geuduek malaikat bak pintoe nuraka, geupreh lom pakon, na geujak tueng keulayi lé Nabi Muhammad. Bak pintoe nuraka na tulésan, bak pintoe nuraka, ubé raya tulésan bak pintoe nuraka. Na pernah leupah-leupah rot nan? Meutuléh bak pintoe nuraka, "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Han keukai lam nuraka nyoe. "Man kana misqala zarrah minal iman," ureuëng nyang na BO iman. Ureuëng mukmin, ureuëng meuiman nyan mukmin teubagi dua. Na mukmin taat, na mukmin asi. Mukmin taat nyan lagée geuyue lé Allah laju. Amantu billah, amantu bir rasul, bima qala Allah, bima qala rasul. Patéh lagée geuyue lé Allah, patéh lagée geutham, patéh lagée geuyue lé Nabi, patéh lagée geutham. Nyan mukmin sempurna, nyan mukmin nyan lam syeuruga geupasoe. Nyang keudua, mukmin asi, mukmin maksiat. Keu Tuhan ipatéh, seumayang le tinggai. Keu Tuhan ipatéh, puasa hana. Ci neueu teuh lagée tanyoe malam nyoe, lakée meuáh neueu teuh lôn, lôn eu teuh droeneuh tameukalon-kalon. Ci neueu tanyoe nyoe. Cocok tanyoe ka asoe syeuruga? Cocok? Ureuëng inong ateueh balée jih, cocok tanyoe asoe syeuruga? Nyang kheun cocok nyan muka hana malée. Muka hana malée deh. Pakon, ci neueu ibadat tanyoe bék taeu keu syeuruga, bék peucocok droe. Aci neukalon ibadah tanyoe uroe nyoe na lagée geuyue lé Allah. Seumayang le tinggai, puasa le tinggai, tarku ta'allum kabirah, tinggai beuet desya rayeuk. Kok jai hana tajak beuet dum, beuet i meuseujid, gurée ngon tameh geuteumé beuet. Itanyoe lheueh nyan pura-pura teubiet, alasan nyoe, alasan jih. Tanggong jaweueb kamoe agam nyang kana peurumoh ngon peurumoh, nafakah lahé batén peurumoh. Aneuk teuh nyang na meusiseue bak keudè teuh malam kon bak dayah. Desya geutanyoe, desya geutanyoe inong tabuka aurat. Desya ngon ureuëng chik, desya ngon lakoe teuh, ureuëng inong lawét nyoe le that nyang berternak suami. Nan tu'oh berternak suami, hana pré teunak lakoe. Jih meunyoe teunak sigoe geukheun, meunyoe ka le goe berternak. Lagée ureuëng peulara manok, meunyoe manok saboh geukheun memelihara ayam, meunyoe ka le kan berternak ayam geuh. Seuôt lakoe keurupam-keurupum laju. Dum uroe nyoe jak taleuek lakoe macam tu. Nyan wab-wab nyan tadi nyang cocok tanyoe asoe syeuruga, cocok. Cit muka na malée. Meunyoe meunan cit tanyoe ilée nyang ka pasti lé asoe nuraka. Talakée bak Allah bék teuma kan. Ha, tateun nuraka Tuhan. Tapi sang tanyoe cocok keunan. Tapi nyang talakée, andai kata nyoe kamoe nyoe ya Allah asoe nuraka Droen, tapi sipeue kamoe lakée bak Droen ya Allah, beutroh nabi kamoe geujak cok kamoe lam nuraka. Nyoe keuh nyang ikheun-kheun lé aneuk miet bak meulasah, kheun aneuk miet muda seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat dalam nuraka. Nyan umat nyang teuh nyang geujak cok lam nuraka, nyang na iman. Nyang na iman. Keu Tuhan ipatéh, seumayang tinggai. Keu Nabi ipatéh, lagée buet Nabi hana ipatéh. Nyan keuh nyan nyang geusak lam nuraka, hai Tuhan. Geusak lam nuraka, tapi geujak cok lé Nabi dudoe. Ya, nyan ureuëng nyan geujak cok lé Nabi. Maka lagée bak lagu bunoe ikheun. Nan deungoe tanyoe lagu? Lagu tanyoe. Jak beuet pih jeuet, sikula pih jeuet, han hana peue-peue. Nyan jeuet lagu nyan. Idok nyan lagu, beudeungoe lagu gob nyan. Han jeuet nyan, keu jeuet simak beugöt lagu nyan. Salah lagu nyan. Nyan mukadimah kan salah. Sikula pih jeuet, jak beuet pih jeuet. Nyan antara nyan dua ka salah ilée phon. Jak sikula pih jeuet, jak beuet pih jeuet. Artinya jeuet piléh. Meusti hana jak beuet, cit jak sikula. Meunyoe hana jak sikula, ka keu jak beuet. Han jeuet piléh nyan. Nyang saboh nyan jak beuet, han jeuet, han jeuet jak beuet. Beumusti jak beuet, nyan la budda, tidak boleh tidak. Meunyoe sikula jeuet. Ha. Aliet tamah bak ujong, han, han, ha, pu, pu, nyan bandua jeuet, han jeuet, tinggai. Salah buet, saya ubah lagu. Ujong, ya, nyang penting iman bèk sigoe sapeue, meunyoe hana beuet, cit sigoe sapeue iman. Pane mungken meunyoe hana tajak beuet, meunyoe hana tabeuet, iman beutôi. Han jeuet, payah ulang lagu, payah ulang. Pun lam gata. Tapi bak lagu, nyang keu dak bak lagu nyan reuloh cit. Tadudoe han meuteumeung cara meusuci lam ileumèe peue meunoe, fisika, kimia, ya, hana meureumpok na. Nyang keu meunyoe hana tajak beuet, han meureumpok. Jadi, jak sikula jeuet hana, jeuet na, jeuet han sikula. Tapi beuet, han jeuet han hana. Musti beuna, wajéb beuna jak beuet. Hana jak beuet, hana aju. Ya, reuloh mandum-mandum aju. Maka nyoe keuh nyang geujak cok lé Nabi bunoe ureueng nyang na iman bak jih beuôt, geupeuteubiet lam nuraka. Geuseumanoe lam krueng Al-Kausar, geupeulôp lam syeuruga. Nyan keuh mudah-mudahan ini keulebihan geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, adak tamong nuraka na harapan teubiet. Mudah-mudahan teukeudi pih tanyoe tamong nuraka. Beutrok Nabi teuh beugeujak cok geutanyoe, beugeupeuteubiet tanyoe dalam nuraka. Amin ya rabbal alamin. Ya, tak awak. Seulaweuet seureuta saleuem sama-sama geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah, beutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia dan yang terhormat, mudah-mudahan beumulia dan beuterhormat kepada abi sebagai po teumpat nyoe beserta ummi dan keluarga. Juga penghormatan lôn tuan kepada seluruh dewan guru yang membantu beliau. Juga penghormatan lôn tuan kepada seluruh santriwan dan santriwatinya. Nyan bahasa lawét nyoe mantong ka payah tamah ka canggih, santriwan dan santriwati, jameun tulab tulabah atau talib talibah. Uroe nyoe ka na bahasa santriwan dan santriwati. Pakon? Karena lam dayah uroe nyoe ka na sikula. Na dayah-dayah nyang ka na sikula. Di Samalanga ka na fakultas. Jadi, ka na bahasa baru nyoe, santriwan dan santriwati. Jadi, santriwan nyan aneuk agam nyang mantong beuet bak dayah. Meunyoe hana jak lé, alumni geuboh nan. Santriwati aneuk inong nyang mantong beuet lagée nyoe. Ya, nyan santriwati. Meunyoe hana jak lé, nyang ka meukawen, nyang ka jeuet keu mi, ka keu santri mi. Juga penghormatan lôn tuan kepada Bapak Geuchik gampông nyoe beserta seluruh tokoh masyarakat, ketua pemuda dan para pemuda dan pemudinya, juga kepada Teungku Imum gampông, Bapak Geuchik, hadirin wal hadirat, Pak Geuchik gampông-gampông laén nyang ka hadir bak teumpat nyoe, juga kepada unsur muspika kadang nyoe na hadir, juga kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir, ureueng-ureueng syik lôn tuan, teungku-teungku haji, ibu-ibu hajah. Juga penghormatan lôn tuan kepada protokol nyang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, istimewa kepada gurée geutanyoe bunoe ka lheueh lôn tuan peugah, gurée geutanyoe nyoe, lôn tuan, gurée lôn tuan pribadi mi. Abi di sinoe, Abi Ridwan, gurée lôn tuan. Kamoe nyoe sama dua. Lôn tuan ngon gobnyan adik abang, laén mak, laén yah. Meunyoe di Arab, lôn tuan Lembu Isa. Wahidun, satu, Lembu Isa di Arab lôn tuan. Tapi meunyoe di Inggris, beliau one, satu. Jadi kamoe satu-satu. Jadi kamoe adik abang dua. Sering that lôn tuan lakée meu'ah kadang pi habéh umu gobnyan kan. Beugeupeumaah dosa-dosa. Lôn mayang sabe ngon. Kamoe sabe-sabe meumayang dua. Bukai lé, malam nyoe geutanyoe tapeugét dakwah. Dakwah geutanyoe mantong dalam suasana maulid. Keupeue tapeurayeuk Maulud? Ya. Keupeue tapeurayeuk Maulud nyoe? Jadi dalam Maulud nyoe meusapat seluruh kebaikan nyang rayeuk-rayeuk na lam Maulud. Han tateumeung kebaikan pat laén keucuali lam Maulud. Meusti tapeugah pat laén meukleh ju saboh-saboh kebaikan. Contoh nyang paleng toe, lagée ureuëng jak u Tanoh Suci. Di Tanoh Suci nyan, ramé lagée ureuëng teubalée nyoe. Cit taloe sikrek. Na aneuk miet beulang. Mulai dah. Aneuk miet. Ka. Meusti tanyoe jak u Tanoh Suci. Nyan han tateumeung pahala pat laén meunyoe ka i Tanoh Suci nyan. Sigoe geuseumayang saboh rakaat geuseumayang bak Masjidil Haram saboh rakaat, pahala jih lagée 100.000 rakaat bak masjid laén, 100.000. Man meunyoe tanyoe i gampông, ék tateumeung pahala dubnan, nyan saboh rakaat. Boh pane seumayang man saboh rakaat, keucuali witir. Paleng ubit ban tatamong lam Masjidil Haram, taseumayang sunat dua rakaat. Man saboh rakaat 100.000, dua boh rakaat ka 200.000 rakaat. Meunyoe taseumayang i gampông, maka mangat that tajak keudeh. Meunyoe roh na meu-20 goe taseumayang, dubna ka pahala. Han tateumeung inoe i gampông. Abéh Aceh tawét-wét Indonesia, han meurumpok pahala dubna. Meunyoe meunan nyan i Tanoh Suci meurumpok pahala nyan. Maulud lagée nyan. Han tateumeung pahala pat laén seulaén daripada Maulud, meusapat ubena ibadah pahala nyang rayeuk-rayeuk na lam buleuen Maulud. Maka ureuëng Aceh peuet buleuen geupeugah Maulud. Golom na di luwa Aceh nyang peugah Maulud lagée di Aceh. I gob laén 12 Rabiul Awal, seuleusai. I tanyoe ureuëng Aceh, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, peuet buleuen Maulud. Nyang meunyoe pakat ukeue cit lam puasa mantong Maulud. Aci neueu peue kebaikan nyang na lam buleuen Maulud. Peurtama, nyang teudaeu. Lam buleuen Maulud nyoe geubeudôh sidroe ureuëng watée Maulud, sibuleuen yôh gohlom Maulud ka mupakat, pajan tapeugét Maulud. Maka nek geutanyoe jameun, ureuëng chik geutanyoe jameun watée Maulud, geucok manok, geukurong manok, geubi eumpeuen bék ipajoh ék-ék leumo macam, nyan geukeubah manok nyoe keu Maulud. Sampai pisang geukheun bék kakoh-koh pisang nyan, nyan takeubah keu Maulud. Pisang, geuikat kaméng dan sebagainya. Phon kon kana niet nyang gét. Nyan bak niet nyan mantong ka meurumpok pahala walau hana geuteumeung khauri. Alheuh nyan paih watée uroe Maulud malam meubuet teuh. Geutagun, geubloe manok, geubloe iték, geubloe eungkôt raya-raya tagun. Ureuëng inong simalam beungoh hana teungoh. Alah uroe nyoe ka mangat bacut ureuëng inong hana gabuek lagée awai. Jameun uroe jih payah peuduek bu, uroe nyoe ka na yong ma. Uroe jih kan geupéh asam malam, bak batée nyang geuhunyat-hunyat batée, ipo bawang-bawang lam mata geupeudeh mata, keueung jaroe. Uroe nyoe ka na blender, tinggai geuculok lam blender. Sehingga geupeusapat lheueh geutagun, habéh geutagun nyan mandum geucok, geupasoe lam rantang, geupasoe lam idang, geupasoe lam kotak, geubeudôh geucok geuba u meuseujid, geuba u meulasah, geuba u dayah. Watée geuba nyoe, nyoe geucok geujok keu gob, nyoe peue geuboh nan. Makanan tanyoe tajok keu gob, cuma-cuma hana tayue bayeue, peue geuboh nan. Seudeukah. Seudeukah nyan tageuyue lé Allah. Bak phon Quran nyoe meurumpok, "Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun," kheun Allah. Tanda ureuëng meuiman nyan li seumayang dumpeue, "mimma razaqna," peue nyang ka lheueh kamoe bi kheun Tuhan, "yunfiqun," meunafakah, ijok keu seudeukah. Ka phon peurintah Tuhan. Nabi neukheun, "As-sadaqatu tudfa'ul bala," seudeukah tulak bala. Cukôp jai hadis seudeukah tu. Cit geuyue seudeukah Nabi. Sampai neukheun lé Nabi, "Tasaddaqu walau bisyurbati ma'in." Meuseudeukah lé gata walau ngon siteuguk ie, saboh glah ie, sigoe jieb ie meunyoe ka na laén. Sampai na nyang geupeugah deungon walau siblah kurma geuyue meuseudeukah. Meunyoe meunan cit neueu teuk gara-gara takhanduri Maulud na peurintah Allah, na geuyue lé Nabi bak meuseudeukah nyan, pahala seudeukah rayeuk. Ureuëng watée ka maté teungoh lam kubu, geutanyong lé malaikat, "Peue na reuncana kah nyoe basa geutanyoe?" Geukheun lé ureuëng nyang lam kubu nyan, "Lau akhartani, ya Allah, ila ajalin qarib." Meunyoe sakira, ya Allah, umu kamoe nyoe neutakhé beu teuk, neubi umu beu teuk kamoe. Geutanyong lé Allah peue ta keuneuk peubuet, fa asaddaqa, kamoe keuneuk meuseudeukah, ya Allah. Ya, rupanya ureuëng lam kubu mantong na niet keuneuk meuseudeukah. Dan sampai uroe nyoe na ureuëng lam kubu geumeuseudeukah keu gob. Ya, ureuëng lam kubu geumeuseudeukah keu gob. Na peue hana? Na, ureuëng tuha na, aneuk miet na. Geupeugah ngon meuseujid lom. Mak ék na teungku ureuëng ka maté geumeuseudeukah? Na, aci neujak u Peureulak na kubu aneuk lhèe. Lhèe boh kubu aneuk miet meuninggai. Meuseujid ubé raya peugah nyan péng jih nyan lhèe. Ibu Dauri meuseudeukah keu jih, jih meuseudeukah keu ureuëng lé peugah meuseujid. Lhèe boh aneuk miet, lheueh meuseujid saboh ubé raya. Sini jak u Peureulak. Itu nyoe lhèe boh gampông saboh meuseujid hana. Beudôh geutanyoe ci jak empat u Tambu Samalanga. Ya, Tambu Samalanga, batèe geulungkuan. Na ureuëng syahid lapan droe. Nyang beujuta péng teuh troh bak thon. Na nyang lôn deungoe sikarab bèe-bèe 1 miliar ureuëng jak tiek seudeukah. Nyan kan péng ureuëng nyan lapan. Lapan geuh nyan geupeugöt meuseujid ubé raya, geupeugöt dayah. Nyan péng ka maté, ka maté mantong meuseudeukah. Itu nyoe udép kriet. Meunyoe meunan nyan pahala meuseudeukah. Saboh, gara-gara na mulod ka meuseudeukah. Tacok makanan nyan taba meuseujid, taba meulasah, keu soe tabi? Ata seudeukah mulod, keu soe tajok? Keu ureuëng gasien ngon aneuk yatim. Ka hana taundang khusus anggota dewan mantong pajoh, camat mantong pajoh, aneuk yatim. Oh. Aneuk miet keu binis, orang cak keu teungoh. Hana, cit bi bu aneuk yatim, bi bu fakir miskin. Nyang maka teuh mulod teunang that ureuëng. Ureuëng gasien teunang. Inoe meusigoe cibrek, inoe mulod. Geuteubiet inoe meuseujid nyoe, geujak keudeh bak meuseujid batèe lhèe, inan pih mulod. Geugisa ho nyang geujak, ilok sukon inan, mata ubi mulod. Ureuëng gasien. Geujak ngon itangen, ibi lé saboh-saboh bungkôh raya, geulat lé bak seutang itangen, geulat lé, teugelat lah. Ukuran seutang itangen payah lah beusoe laén dikren. Geupuwoe u rumoh, geupasoe lam kulkas, woe iték masen 3 minggu kat lam kulkas. Geupajoh woe iték masen rasa dingin. Ka kreueh lam éh, meunyoe geulawa bak bintéh kan boh iték ancô, bintéh dileueng. Gara-gara mulod, punoh lam kulkas, mi tinggai lam kulkas, inan sie iték tinggai lam kulkas. Ya, watèe buleuen mulod, nyan kulkas ureuëng gasien nyang na inoe cibrek, peureuseh lagèe kulkas Raffi Ahmad tadi. Boh-boh limo ni dalam, boh salak na keunong éh. Gara-gara mulod. Alèh nyan keu soe lom tabi bu, bi bu aneuk yatim lom. Nyan cit na ayat lah nyang geupeurintah lé Allah. Dan sabe ayat nyan tabaca, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Ara'aital ladzi, kheun Tuhan, na ka tutoe lé. Yukadzibu biddin, pendusta agama. Na ka tutoe pendusta agama kheun Allah. Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Nyang item peurumoh aneuk yatim. Nyang ureuëng nyang item pike keu aneuk yatim pendusta agama. Uroe nyoe cit neukalon na anggota dewan, na bupati aneuk yatim meurah-rah. Nyan pendusta agama. Ureuëng kaya na lam gampông, aneuk yatim peurumoh pendusta agama. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Hai tem bi bu ureuëng gasien, nyan pih pendusta agama. Ini hana peue bangga-bangga nanggroe nyoe hebat, tanyoe uroe nyoe pulan, teuta ubak gamba lampu mirah, ci jak lampu mirah lôn sukon. Uroe jak. Dum sapat ureuëng-ureuëng inong-inong nyang ureuëng inong dum aneuk miet lakée seudeukah. Pendusta agama dum nyan nyang peureulée bantu ilée phon. Bak lampu mirah meutamon dum, aneuk yatim pih inong balée dum uroe nyoe lakée-lakée seudeukah dum. Ba surat-surat miskin, dak meuba surat kaya pih hana peunting. Cit taeu silop Jepang ngam sambong geujak. Ba surat lom, surat miskin ba. Cit neuba surat kaya tu kan, hana peunting droeneuh kaya. Buet lakée seudeukah. Meunyoe meunan cit neukalon teuk gara-gara mulod na bi bu aneuk yatim, hai fakir. Alèh nyan gara-gara mulod na silaturahmi. Watée cit neukalon geuchik-geuchik lam gampông, Pak Geuchik, watée mulod nyan na grup droe, grup Pak Geuchik. Kirém bak Pak Geuchik gampông laén. Nyoe kamoe uroe nyoe mulod beuh, atawa singoh mulod, neuba peurangkat desa meu-12 droe, 20 droe. Dari gampông jih 20, dari gampông jih meurumpok, silaturahmi. Bak pintoe syeuruga meutuléh, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Han tamong syeuruga ureuëng peuputoh syedara. Meunyoe meunan gara-gara mulod kana silaturahmi. Nyan keulebihan mulod. Peue lom meunyoe seumpat geujak ureuëng malém, geujak ulama, bak tanyoe meusi roh geujak, Abu Blang Jruen. Tateumeung mumat jaroe ngon ulama, "Man safahal ulama ka safahani," kheun Nabi, ureuëng mumat jaroe ngon ulama, ka mumat jaroe ngon lôn. Meunyoe jih ka mumat jaroe ngon lôn, kana ma'i fil jannah, jih sapat ngon lôn lam syeuruga. Nyang keujeuet ureuëng meureupah-reupah nyang mumat jaroe ngon ulama nyang keujeuet. Trok ulama meuteugom-teugom keunan. Ureuëng plueng dum jak teugom, jak com, jak balek-balek jaroe ulama. Nyan rupa, ilôn pih ka lagée nyan lawét nyoe, teuh lôn jak teugom jaroe lé ureuëng, iteugom, icok, ibalek-balek, ipike ulama, padahai lôn ka u muda. Nazrul ulama ibadah, kalon ateueh muka ulama mantong ibadah. Ya, ngon wak geujak ulama, ta-eu ateueh muka gobnyan, tamumat jaroe ngon gobnyan. Inan mantong kana pahala lam buleuen Maulud. Nah, ni keulebihan Maulud. Ahli nyan pulang, beuhe aneuk miet, yue meudike. Imeudike aneuk miet na. Dalam dike nyan ibaca seulaweuet inan. Cit kalon teuk lam kitab Barzanji nyan, "Al-jannatu wa na'imuha sa'du liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih." Al-jannatu wa na'imuha, syurga dan nikmat syurga. Geuseudiakan lé Allah liman yusalli wa yusallim alaih, bagi ureuëng nyang tem meuseulaweuet keu Nabi. Nyang meunan ibadah seulaweuet nyoe luar biasa. Hana saboh ibadah Allah Taala nyang tageuyue keu ureuëng Allah geupeubuet, hana. Meusi contoh, Allah geuyue tanyoe seumayang, Allah Taala na geuseumayang? Hana. Allah geuyue tanyoe puasa, Allah Taala na geupuasa? Hana. Allah geuyue jak tanyoe haji, Allah Taala na geujak haji? Hana. Allah geuyue boh jakeuet bak tanyoe, Allah Taala na geuboh jakeuet. Tapi na saboh ibadah nyang tageuyue bak tanyoe Allah geupeubuet. Peue ibadah nyan? Meuseulaweuet, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Barô, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi." "Innallaha wa malaikatahu," Allah dan malaikat, "yusallu 'alan nabi," geumeuseulaweuet keu Nabi. Barô geupeurintah tanyoe, "Ya ayyuhalladzina," kheun Tuhan, "Ya ayyuhalladzina amanu," hai ureuëng meuiman, ka patéh keu lôn, meunyoe patéh keu lôn, "sallu 'alaihi," meuseulaweuet lé gata keu Muhammad. Dum Allah geumeuseulaweuet. Nyang keujeuet ureuëng hana meuseulaweuet, nyan ureuëng nyan leubeh embong droe geuh, nyan keuneuk peuhebat droe geuh ngon Allah Taala. Maka seulaweuet, ureuëng nyang cit ureuëng beu-o that bak meuseulaweuet. Lheueh seumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum," krum teugom HP ju sab eu bak WA. Putai kirém lé gob, pat ni, balah nyoe, ban lheueh seumayang. Peugah jaroe dua boh meunoe, lakée meu'ah. Balah nyoe nyan jak. Meulalée deungon meuseulaweuet, meureumpok lé, bruh beudôh. Ya. Maka deungon na dike, deungon nyan ka meuseulaweuet. Ha, na pahala seulaweuet. Ha, maka trok bak ayat meuseulaweuet, Nabi neukheun, "Sallu alayya walau kana ariyan." Meuseulaweuet keu lôn walau dalam keuadaan ria. Jadi di Aceh nyoe na ulama nyang khilafiah teuntang nyan. Na nyang peugah nyan, meuseulaweuet nyan beucriek reukueng meusti. Tapi na ulama nyang geupeugah memang ria ju makna, "Sallu alayya walau kana ariyan," beuria ju. Teubak hana ibadah ria nyang geutueng lé Allah Taala, ria lam até du. Nan tuoh ria. Sidroe ureuëng seumayang, "Allahu Akbar." Geupeugah-peugah ju keudroe geuh, kareuna na yah tuan geulikot. Baca ayat geupeugah-peugah, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Ingat lam até nyang keu su lôn paleng gét, ilôn pulan, baroesa baleueng kucok juara Pidie Jaya. Nyan ibadah nyan hana geutueng lé Allah, hana geutueng. Tapi bak meuseulaweuet jeuet. Nyang keujeuet bak seulaweuet kan jeuet irama barangkapeue. Tem seulaweuet. Peugah irama aneuk nyang dike watée trok. Balaghal ula bikamalihi, kasyafad duja bijamalihi, kasyafad duja bijamalihi, husnul jami'un bi khisalihi, sallu alaihi wa alihi, sallu alaihi wa alihi. Tamah lé Syekh Ibrahim. Rabbun bila, bila, bila misali, hayyun bila, bila, bila tilali. Irama jeumeunan. Irama nyang muda-muda ayah keunoe jeumeunan. Balaghal ula, nyan keu irama. Ke manakah sayang tujuan kita pergi malam ini? Tajak u Sigli. Jeuet, jeuet. Trok pahala, trok. Meurumpok pahala ureueng baca, meurumpok. Meurumpok. Keu seulaweuet keu Nabi jeuet. Peugah jih irama peue nyang, tapi beurôh. Nyang bèk mubalek. Ureueng seulaweuet meunoe salah, ci deungoe lé. Nyang salah meuseulaweuet, ci deungoe. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Nyang salah seulaweuet. Nyang meurumpok pahala. Pat salah. Sallallahu ala Muhammad. Ka beutôi. Sallallahu alaihi wasallam. Alai. Jadi kon alai nyan. Alaihi. Aci kalon tulisan. Ain, lam, ya, ha, alaihi. Beuna hi, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Beuna hi. Bèk sampai hék meuseulaweuet hana hi. Hana hi seulaweuet. Kali lôn tuan dayang bak Abu Manan di Blang Jruen. Bak Abu Manan, hana patéh nyang meurumpok Abu dayang keulayi, kali lôn dayang nyan. Sidroe ureueng baca seulaweuet nyoe, "Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam." Nyan salah, eh? Sallallahu ala Muhammad. Mat nyan mudong. Anjok panyang. Sallallahu alaihi wasallam. Lam putong nyan, lam ipoh mim, lam. Bèk panyang lam. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Nyan jeuet keu lom setan tu. Salah. Lôn tanyong bak Abu Manan uroe jih, meusti na ureueng baca meunan, hareuem, hareuem baca nyan. Hareuem geubalom. Nyan kon hareuem seulaweuet, hareuem cara baca jih nyan. Ya, sebab meutuléh meunan. Ya, ni trok bak meuseulaweuet bèk taharam teuk, bèk sampai bak tapeugöt-peugöt ka meurumpok dausa. Na deungoe lé mantong? Cit, malam nyoe beuyakin bacut bak deungoe. Nyang na HP peuleuen HP. Bèk lalè ngon HP, mata ata HP, tapi tulak lewat teuh atra lom yue geusé lé uneuen keu nyambut. Habéh dakwah-dakwah meudeungoe. Meunyoe meunan hadirin berbahagia, cit kalon bak seulaweuet jeuet boh irama macam-macam. Meusti sidroe ureueng inong kan? Peugah irama, meusti na ganyang irama jameun. Indung, indung, kepala indung, hujan di Udi, di sini mendung, anak siapa pakai kerudung, mata melirik ulèe lam jumpueng. Peugah irama seulaweuet nyan, jeuet, jeuet irama. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Jeuet. Peugah jeuet irama. Nyang hanjeuet irama nyan, watèe seulaweuet ka iplueng lam seumayang. Watèe ka iplueng lam seumayang seulaweuet, nyan seumayang, hanjeuet boh irama kangkat. Hai meunoe, watèe lam seumayang ka na seulaweuet. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Teududoe kan Allahumma shalli ala, ya. Nyan hanjeuet boh lé irama bèk, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin. Allah, Allah, Allahumma. Nyan mugreb mulai isya nanti. Nyan hanjeuet boh lé irama kan? Ya, benar. Jadi, nyoe meunan meuseulaweuet. Gara-gara tapeugöt maulud kana seulaweuet. Lalu nyan pulang keulebihan buleuen maulud. Cit kalon, ya, tapeugah keulebihan maulud, mandum na keubaikan. Meuseulaweuet, meureumpok ngon ulama, silaturahmi, meuseudeukah. Nyan keuh ibadah rayeuk-rayeuk that. Nyan na lam buleuen Molot nyoe. Nyang leubeh mantap lom nyan, taleueh tapeugöt khauri Molot nyan, tapeugöt lomba-lomba lom. Peugöt lomba. Nyoe nyang gohlom na ureueng seumiké. Peugöt lomba, peue lomba tapeugöt, watèe 17 Agustus neu macam lomba itu. Menyambut 17 Agustus, menyambut kemerdekaan. Merdeka ka jameun ka. Tapi sampai uroe nyoe mantong peugöt, ya. Lomba pawai, jak keunoe, lomba manjat pinang, meu'en bola. Na ka dupu-dupu lomba. Itu nyang trok bak layang uroe nyoe lomba. Watèe Molot cit peugöt lomba. Peugöt, ya, peugöt lomba baca kitab kunéng. Ya, baca kitab kunéng. Hôi, bina dayah-dayah, inoe yue peugöt lomba. Ha, nyang meunang-meunang tu hafai mata imah macam tu. Ha, kan? Peugöt lomba. Ada nyang peugöt lomba azan. Azan. Penting ya, azan penting dah. Cukup raya pahala azan. Meunyoe taeu pahala azan geupeugöt lam kitab, sampai geuyue tuka ngon meuh. Meusti na gob azan kan, takheun bak ureueng nyan, "Hai, neubi lôn azan, mantong bèk na azan lé lôn." Jiseuôt lé jih, "Bèk, bèk, lôn keuneuk azan." "Hai, nyang pat pèng 10 juta neucok, bah lôn azan." Meusti nyang geutem lé ureueng nyan, "Hai, hai, lôn pih keuneuk azan lé lôn." Cok meuh pat meukeudroe lôn 10 manyam. Trok bak meunan, ma bak tanyoe sawi dhab. Tapi lam kitab meunan buet, geuyue tuka ngon meuh, nyan dub meunyoe tateupeue raya that pahala azan. Maka Bilal bin Rabah ureueng peurtama tamong Islam gara-gara azan. Sidroe ureueng cukôp itam, lôn itam. Tapi gobnyan tamong syeuruga, sahabat Nabi, gara-gara azan. Nyan dub rayeuk pahala azan. Geujih tanyoe nyoe peureulèe beutazan dia. Peue meuteumé azan lam udép dia. Nyang tanyoe nyang ka-ka tuha, keuneuk-keuneuk bak Allah, abi-abi. Azan dia kenapa? Lakèe azan di meuseujid. Ho ketua pemuda, atoe, tuléh aneuk-aneuk muda mandum, tipèk bak meuseujid, yue azan, keunong azan. Nyoe hai tem azan, bèk biduek lé lam gampông. Itu oleh ureueng alah, hai teungku meutuah, ilôn su hana lagak. Ah, nyang hana lagak, su tayue atoe. Cara jih tayue atoe meunoe, taeu lagak-lagak. Su mugreb tayue azan. Ramé ureueng deungoe. Nyang kureueng lagak bacut, Isya. Nyang reuloh that azan, suboh tayue hana soe deungoe. Untuk nyang lagak-lagak su nyang panyang nafah bacut, nyan bèk neueu tulông, itu ka beuthat trép ka nyoe, ka padum buleuen ka tiep malam. Nyoe ka 3 minggu na empat rumoh lôn. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Eko panyang. Hayya 'alas shalah. Mugreb. Peulom meuseujid, pinah jalan ngon meuseujid, mata ubi ureueng ipiôh tu. Ngon moto kadang lewat awak Malaysia, sigoe-goe neuk jak u Banda. Bai deungoe, ya Allah, di Aceh, memang Aceh tu luar biasa. Ha, ureueng azan, walaupun itamong lam meuseujid hana ureueng. Bèk sampai meusapat that, ureueng azan pih ancô, lam meuseujid pih hana ureueng. Geutak meuhi geutak tamong lam jrat ju. Ui, lagak su mugreb. Kureueng lagak bacut, Isya. Hayya 'alas shalah. Isya, ureueng ka ipeudet TV tu. Ka kureueng bacut ureueng deungoe. Geutak nyang ancô that, suboh. Peue ikeu-ikeu keudroe nyan? Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Nyang deungoe Teungku Imum. Teungku Imum deungoe beutôi seumayang. Geumeusu Teungku Imum. Eh. Salatu khairum minan naum, hana kakheun. Itu, oh, ijimik bak jaroe tuwoe, ka tuwoe, wah. Roi teudeung lam, Teungku Imum, aku kheun lam. Beutôi Teungku Imum bèk lé. Itamah lom jiman, kan kheun lam pih jeuet. Beutôi Teungku Imum bèk kamoe subak mi. Yue atoe tapi beuna, beuna azan, ya, beuna. Peugöt lomba-lomba azan. Ahli nyan lomba peue lom? Lomba tahfidz Quran. Peugöt lomba, ya, watèe buleuen Maulud. Peugöt lomba hafai Quran. Nanti tabi hadiah. 1 juz 1 juta. 2 juz 2 juta. Meunyoe 30 juz, 30 juta saboh tiket jak umrah. Ibayeue keu umrah 25, na leubeh péng 5 juta, ka seb keu makan di Arab. Seulama padum uroe, 11 uroe, keu ka seb 5 juta. Ha, peugah hadiah. Nyang keuchik-keuchik, mupakat sabe-sabe keuchik. Peue tapeugah kali nyoe, mupakat mita péng ureuëng-ureuëng kaya, jok péng nyan. Bila peureulée gabong peugah. Gabong meunoe jih, lomba nyan, lomba hafai Quran dari aneuk miet sampai trok bak ureuëng tuha. Gabong ju bék peugah ju tingkat kanak-kanak, hana roh ureuëng tuha. Peugah ju tingkat saboh gampông. Peue nyang tingkat-tingkat. Ureuëng-ureuëng tuha ju. Tak sesuai meunang, meunang. Meunang aneuk miet, jok hadiah keu aneuk miet. Oh, 30 juz ihafai, 30 juta jok. Ureuëng tuha-tuha deuek surat, geuh nyan meusikhan juz han jeuet geuh nyan. Aku tabi hadiah juz jeruk. Tak eu boh limong nyang masa meucubit, bék teubaka. Lé keuchik nyan cirek geuh, geubawa bak Allah. Nyan lomba-lomba beugöt. Lomba baca Yasin. Lomba baca ya, Yasin. Yasin lam gampông tanyoe kan na Yasin Fadilah, na Yasin Tahkim. Ya, jadi lam dayah kan hana tameurunoe tanyoe gampông na. Nyoe ka meuka aliran sesat ka salah. Na, cit na Yasin Tahkim kan. Meurunoe Yasin Tahkim ya. Keu ureuëng tuha lam gampông ya. Itanyoe dayah nyoe ladôm non, nyoe lakée meu'ah nyoe, tengok. Sineuk, lagée-lagée aneuk miet nyoe. Nyoe watée dayah nyoe, keu jumua that, wah, ya. Ah, Yasin nyang hana pre, 3 minggu sigoe na Yasin bak dayah. Lheueh mugreb simalam peue malam Jumaat. Lheueh seumayang baca Yasin. Nyang habéh urat teungoh hibeuet retak-retak nyan, retak yue tenda, teungoh hibeuet bajuri. Plak trok linto. Ban na linto jak lakée, ban meukawen, meureumpok lakoe ureuëng hana beuet. Watée meureumpok lakoe ureuëng hana beuet, pane iba meuseujid u dayah lom nyoe. Watée seupôt bak kafe iba. Uroe nyoe rata kafe tu, nyang keu bak kafe nyan, kafe, kafe, kafe. Islam ka gadôh aju ka iba bak kafe. Ka mulai ijak jieb espresso, teuseupôt pajoh bakso nyoe, bakso gajah, bakso gajah, gajah-gajah, roh ya bah, ini pajoh jih, padahai jatah jih. Bak ayam penyet, ayam lepas. Teungoh mugreb, bak ayam lepas. Itu meuyak lét meunoe teupeu. Pane baca Yasin malam, pajan barô teuingat keu Yasin keulayi, nan tujan. Barô, nyoe ka laén tu, bang. Ah, bunoe kapah dan juga cukai ni. Satu. Ah, lom, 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 buku dia tu. Baik, budak efek. Hana peue ureuëng hana ramé, oh, beutrok ulok sukon pane na mungkin. Ka? Satu. Ka laén tu. Kabe, puji meunan mantu. Satu. Hana mungkin. Lôn tatrép bak thon tinggai. Satu. Kampung bung tu. Cek. Satu. Satu. Nam peurayek treble. Hana. Ha. Satu. Cit. Kai ék apui kadang aju lah. Satu. Tatuka ulée apa? Cek. Ka. Ni tu kan enak tu. Kan bulat dia tu. Satu. Biar. Satu. Ibu dah hebat. Satu. Ha, cingkang. Ha, karai peti. Satu. Karai tak nyumpah tak ke? Cek. Ka? Peugöt lomba. Tapeugöt lomba, peugöt, Yasin lah nyang deungon lôn peugah. Baca Yasin. Kadang-kadang dia nyang kuat tinggai bak dayah baca Yasin. Teuh dudoe, teuh gampông, ban meukawen, ka 25 thon meukawen. Hantom lé baca Yasin. Pajan barô baca Yasin lom? Ata meuninggai lakoe. Lakoe ka geupeuéh ateueh teumpat éh, ka geutông ija paték panyang, ka 25 thon tameukawen, Yasin hantom taeu lé jameun watée bak dayah baca Yasin. Rupanya nyang keu watée nyan barô teuingat nyang sira klik ju geuduek sampoe meu'en. Nyang urat sira pép-pép. Geukheun bak lakoe, "Hana patéh abah lôn, ka kupeugah bèk neubajoh boh panah. Droeneuh na peunyakét lambung. Hana patéh abah lôn, neueu hana deungoe abah peurumoh neuh ka meulinggai, ipat neueu Bang Din di sampéng. Ingat nyan 4 thon ka seutrok, hana ka meulinggai, ingat geupatéh abah peurumoh geuh, droeneuh hana patéh." Teuntang panyang umu awak patéh abah peurumoh. Lagèe-lagèe nyoe ka meulinggai. Nyoe keuh soe pike lom, listrik lôn bayeue. Kredit Honda sijuta 800 sibuleuen. Kupeugah bak droeneuh uroe nyan bèk neucok Nmax. Adak meudeh ka neucok Honda Beat. Lagèe-lagèe nyoe aneuk miet bak sikula. Lôn tanggong listrik, lôn bayeue, Honda kredit lôn tôb, mandum urusan lôn. Droeneuh mangat lam kubu uroe. Pike lakoe nyan lah hotel gai. Dudoe teungoh geupép-pép nyang geukheun lé ngon geunangan rupanya sampéng iduek. Ni, bèk kam pép-pép lé ni, ban ka peugah ka saba ni. Geubalai kak ni kah mangat Nur lakoe ka na meuninggai. Toh lé kak Nur lôn ka lôn meukawen. Ka lôn meukawen pun meuninggai man. Rupanya hadirin yang berbahagia, geukheun ikeue ka beuet keu Yasin, Yasin Nur. Nyang keunyan barô ka cok Yasin, keunoe nyang barô keu Yasin. 25 thon mantong keu lé Yasin. Meugeumat lé Yasin, ingat keu rajin lagi jak beuet bak Abi Wan keunoe. Na beuet siat meulhèe buleuen. Cok lé Yasin nyang keu sira geuklik ju. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Yasin, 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 Yasin. Tang-tang ka adoe lakoe Yasin. Dudoe geutôb Quran, pluek geutôb Yasin. Geupike jih lagèe awai. Meusambông, até deungon susah. Meugeutakan Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Baru teukeujot pupuk amin lah ya. Sebab hana maka geukheun lé awai alah bisa karena biasa. Maka payah peubiasa nyang keu teukeujot aneuk bak dayah nyan keu geupeubiasa. Peubiasa. Ju baca Yasin macam tu, nyan keulebihan. Maka hadirin yang berbahagia, nyan ka na peugöt lomba Yasin. Abéh tapeugöt lomba-lomba, baru peugöt santunan aneuk yatim. Nyan, mulod. Peugöt santunan aneuk yatim. Ilôn Teungku meunoe meunyoe bak lôn, ukeue bèk lé tapeugöt santunan aneuk yatim. Kiban cit, tasantuni ma aneuk yatim. Meunyoe tajok keu aneuk yatim, aneuk sagai, ma hana jiteupeue pajoh. Tapi meunyoe tajok keu ma, pasti geujok keu aneuk, bantu ma. Pak Geuchik geuhôi ju mak yatim. Keunoe jak mak yatim dang mandum. Geutanyong lé Pak Geuchik, "Droeneuh peue ta kamoe bi, peue ta na program bak droeneuh, visi dan misi peue ta na neupeugah ukeue?" Geutanyong lé mak yatim, "Ilôn Pak Geuchik, meunyoe na péng keuneuk meukat gorengan. Keuneuk peugöt keudè-keudè BO bak binéh jalan, alèh nyan meunyoe na péng keuneuk bloe beulangong raya saboh. Meukat gorengan." "Oh," kheun Pak Geuchik, "insya Allah kamoe bantu." Pakat ureueng gampông peugöt keudè saboh, lagèe inan, peuduek ayo lagèe ureueng meukat jagong binéh jalan, peugöt peundak maun, jok beulangong, jok teupông, jok tempe, jok pisang, geucrôk ju inan, teuh seupôt, geucok péng na laba, geupuwoe, geubi keu aneuk. Ah, singoh seupôt, singoh lom. Meunyoe tabi santunan sigoe tajok na, ka habéh urusan. Mulod nyoe tabi, mulod ukeue tabi sigoe teuk. Man di aneuk yatim ka lagèe aneuk tanyoe cit, awai moto remot, awai bajèe, awai tangen listrik dan sebagainya, ya kan? Tapi meunyoe ka tabantu ma, ka membantu aneuk. Ya. Tanyong ma lé yatim saboh teuk, "Droeneuh peue ta kamoe bi?" "Ilôn Pak Geuchik ka reuncana lôn peugöt laundry Pak Geuchik. Bi mesin cuci dua boh." Ngon seumeurah-seumeurah, atau tabi meusaboh lé phon ka na ngon seumeurah. Ka meubantu. Sidroe teuk, "Droeneuh peue ta?" "Ilôn Pak Geuchik na jeuet lôn ceumeucok-ceumeucok bacut Pak Geuchik." Ha, tabi mesin jahit. Ceumeucok. Sidroe teuk, "Droeneuh peue ta?" Geuseuôt lé ureueng inong sidroe teuk, "Ilôn Pak Geuchik hana payah neubi sapeue lé. Pakon? Bak rumoh ka na PKH. Boh manok ibi, saka ibi, minyeuk. Nyang keu nyang golom na peue ta mai droeneuh?" "Nyang golom na geulantoe ya." Meunyoe meunan tabi bantuan, ya, lheueh abéh peugöt nyan bantuan aneuk yatim, baru akhé tapeuduek dakwah. Meukeupeu tapeugöt dakwah nyan? Aci neukalon. Jadi tugas dakwah nyoe, ubena nabi geukirém lé Allah mandum geuyue dakwah. Jadi dakwah nyoe kon tanyoe mantong. Ka kon kamoe mantong maksud jih. Bèk sang-sang teuk tugaih dakwah, Teungku Wahid sagai, Teungku Mulyadi sagai, Abi nyoe. Nyan tukang-tukang dakwah, Teungku Yusri, kon nyan. Mandum geutanyoe udép lam donya nyoe geuyue dakwah lé Allah. Geuyue dakwah. "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Geutanyoe saboh umat nyang geubangkét lé Allah. Beujeuet geutanyoe saboh umat, ummatun yad'una ilal khair, nyang yue ureueng, nyang mengajak ureueng laén keupada keubaikan. Wa ya'muruna bil ma'ruf, dan peurintah ureueng bak buet gét. Wa yanhauna 'anil munkar, tham ureueng bak buet brôk. Nyoe tugaih geutanyoe mandum. Mandum deuh. Ha, geutanyoe sang-sang malam nyoe nyang meuhi tukang dakwah kan, teungku dakwah. Maka nyoe gadoh taejek ladôm, ladôm kon mandum. Geuejek teungku dakwah nyang dakwah, padahai gobnyan nyang meuejek nyan geuyue dakwah cit lé Allah. Jadi dakwah nyan pakat ureueng bak buet gét dakwah, pakat ureueng bak buet brôk dakwah. Peue makna dakwah? Mengajak manusia. Ho tajak? Meunyoe ajak bak buet gét, keu dakwah bak gét. Maka malam nyoe geuboh nan dakwah Islamiyah. Keupeue geuboh dakwah Islamiyah? Karena tajak ureueng beulam Islam. Tapi meunyoe tajak ureueng bak buet brôk, dakwah cit pakat ureueng bak buet brôk. Maka ci neudeungoe, "Man a'ana 'ala ta'ah fahuwa syarikullah." Ureueng nyang bantu gob bak buet gét, ureueng nyan meusyarikat. Roh saham inan. Meusi contoh nyoe lagèe dayah nyoe. Nyoe le that ureueng nyang roh keunoe lam dayah nyoe, roh meusyarikat. Peue meusyarikat? Nyang peurtama, Abi tukang seumeubeuet. Abi seumeubeuet. Nyang keudua, awak jak beuet. Nyang keulhèe, ureueng kaya, ureueng gampông, roh, pakon roh, geuseudeukah péng. Gara-gara seudeukah péng, peugöt balè, pasang listrik, blok, nyan roh, ya, roh saham. Tapi sebaliknya, "Man a'ana 'alal ma'siyah fahuwa syarikullah." Ureueng nyang bantu gob bak buet brôk, i gobnyan roh cit. Maka geukheun lé ureueng jameun, simat bajoe, sipèh taloe, sidang keudroe mandum sa. Ureueng dang keudroe sa, meunyoe dang bak buet brôk. Contoh, na ureueng geulét bui, geujak peubloe bui nyan keu Cina, untuk peubloe-peubloe bui. Meugeujak lét teuk bui, watèe geulét bui geuba asèe. Ibeudôh asèe lét bui, geubeudôh nyan likot asèe geuteutap. Nyan lumboi sa bui. Lumboi dua asèe, keu nyan lumboi lhèe. Ban lhèe geuh saban. Saban. Cuma lah teupèh ngon bui payah sama, teupèh ngon nyan payah sama. Na ureueng geudang geura geuh geudang, cruh ikoh bui meusom. Asèe hana tuho lé, gobnyan ka teudang geuh. Geuteuôt lé ureueng dang nyan, keunan iplueng. Roh cit, roh saham nyan. Nyan, uroe nyoe judi online. Nyang maén judi ni nyang muda tu, maén judi. Malam ibeudôh iteubiet ijak bak kafe, u keudè, pinang jalan. Ipeugöt kafe, iboh lampu lagak-lagak ari. Ibeudôh awaknyan iduek teuk, siap iduek awaknyan plang. Ilu-ilu puntông gata. Nyan kamoe hi lam lawét nyoe. Asai kamoe sôk ilu puntông ka garang that. Kita eu bak putéh jicungké igoe. Beudôh duek bak kafe malam, buka online, sa meujudi tom tum tom tum macam maén bola na kudu-kudu judi nyan. Ya, cit eu, that-that ka awaknyan lagèe judi kan. Nyang ureueng po keudè roh bukan? Roh. Pakon roh ureueng po keudè? Nyang pertama geusediakan teumpat. Nyang keudua, geuhu cok listrik, geupeuduek lam inan. Peuduek cok-cok listrik di meja. Peuduek bak binéh, culok weh. Awaknyan ngon cas listrik, ngon cas HP. Simalam beungoh hana lôn, nyan gara-gara na cok beungèh. Peuduek wifi geuh nyang sipeue teuk, na wifi bak geuh nyan. Nyan ureueng po keudè na saham judi. Nyan a'ana ala maksiah. Gobnyan ka roh tatulông gob bak buet maksiat. Maka nyang meukat-meukat tulông peutrok siat. Neupeugah bak ureueng nyan, nyang ata lôn peugah malam nyoe, neupeugah bak ureueng nyan. Rupanya dosa droeneuh, rhot pajoh péng judi, soe peugah, kuai dua. Ha, bak dakwah geuh nyang kudeungoe. Jadi, nyan roh gobnyan, nyan na roh saham gobnyan keunan. Nyan, gara-gara geusediakan teumpat. Jadi roh. Maka hadirin yang berbahagia, maka itulah dakwah sebenarnya. Nyang keujeuet singoh di akhirat, tanyoe, ban tabeurangkat lam padang mahsyar nyan, geupeuriksa nyang peurtama iman, geutanyong lé malaikat, na po sipeuriksa nyan? Tanyong iman. Nyang geutanyong bak tanyoe rukun iman. Padum macam rukun iman. Nyang hana meuiman, nyang keu inan ju teugleng. Lam padang mahsyar lam uroe tarek inan laju. Itanyoe nyang na ureueng meuiman lapor bak pos nyan lé geupeuriksa iman, amantu billah, amantu birrasul, amantu, patéh keu kitab, patéh keu uroe kiamat, habéh patéh-patéh nyan teubiet bak pos iman. Beurangkat 10.000 thon jak lom meureumpok pos Islam. Geupeuriksa Islam. Buta Islam. Até geutanyoe buta Islam. Na nyang seuôt lam kawan, Islam, I Isya, S Subuh, L Luhur, A Asar, M Maghrib. Nyan dia seuôt Islam. Geupoh lé malaikat hala geupiah. Kon nyan Islam. Islam itu imtisalu awamirillah wajtinabuhu nawahihi. Junjung tinggi perintah Allah dan meninggalkan larangannya, baru Islam nyan. Kon seumayang mantong. Nyan, maka abéh teubiet bak pos seumayang, alèh nyan tanyoe jak lom piôh bak pos puasa. Nyang geupeuriksa puasa. Na ureueng geupuasa lé Allah sibuleuen, buleuen Ramadhan, nyan lhèe uroe puasa. Watèe uroe raya, awai gobnyan teuga gob, "Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Minal aidin wal faizin. Neupeumaaf dosa lôn." Ya, dan geucok mic lam belakang, "Allahu Akbar, Allah." Ngon ie mata, keuneuk langkau rumoh. Tajak rumoh, tajak bak peurumoh, geubang padum droe na seulamat puasa ka. Hana lôn tu'oh peugah teungku, alèh peuet, alèh lhèe. Teukeubie awai gobnyan. Ya, ya, inan meusangkot ngon bak pos puasa. Teubiet bak pos puasa, pos iman, pos seumayang, pos puasa. Teubiet bak pos nyan na pos jakeuet. Ya, geupeuriksa jakeuet. Nyan bak pos jakeuet nyan na ureueng lewat, hana dong, hana piôh inan. Soe nyang lewat? Ureueng gasien. Nyang lewat, lewat saboh pos hana peumeriksaan. Nyan inan laba ureueng gasien. Ureueng gasien na geupeuriksa, ban geutanyong lé malaikat, "Na boh jakeuet?" Geuseuôt lé ureueng nyan, "Peue boh? Peue boh? Peue boh?" Lôn tukang peusapat jakeuet gampông. Rupanya kayém tukang peusapat. Tiga nyan meutanoh blang, geutan, keudè, geuhan sapeue han puta geuboh. Bayangkan keu tukang peusapat jakeuet kan? Geupeugah lom, "Lôn tukang peusapat jakeuet gampông malaikat. Nyoe lawét nyoe barô na peusapat lé seulama meulingan. Nyoe ka gantoe sidon lawét nyoe. Sidon." Beudalai keu gob ya. Nyan, inan laba ureueng gasien saboh pos. Sineuk teuk na lom ureueng gasien hana piôh, ureueng piôh. Nyang ka tinggai ju ureueng kaya likot. Ureueng kaya nyang hana boh jakeuet, inan meusapat. 10.000 thon, awai ureueng gasien ukeue. Di donya nyoe awai ureueng kaya ukeue keu na Pajero Sport. Iteueng ngon tangen, na peue takayôh likot. Pulang keudeh saja. Keudeh, keudeh, kota cok keudeh. Di ureueng kaya, pum, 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 lam ie ju teuh, kacok ai, cok, tadi mon keunoe, tadi mon keunoe, cok, cok, trok, tadi putôh reunteh. Ureueng kaya geuthai, dia udah sekarang, na baru batèe, batèe di ureueng trok. Alèh nyan trok keudeh lam padang mahsyar, teubiet bak pos jakeuet nyan, jak lom, na pos haji, nya, pos haji. Nyan bak pos haji, ureueng gasien lewat cit. Nya, ureueng kaya lôn ka meuteuntèe nyan. Geutak ramé ureueng kaya nyang hana jak haji tu. Ureueng gasien ka lewat ju. Nya, inan geukoh keu lé ureueng gasien. Ureueng gasien na geutanyong bak pos haji, teubang bak geutanyong, "Na jak u Tanoh Suci?" Geuseuôt lé ureueng gasien, "Peue Tanoh Suci? Peue Tanoh Mirah na kujak?" Hawa, hawa that keuneuk jak u Tanoh Mirah. Uroe nyan na sigoe kan, tem kawen di din. Ka kuék lam moto ri, trok Tikarauh lakèe péng. Bak tutong lôn tukon, 200 beuaja woe, kèe kutrön bak tutong lôn tukon, ngon lepak bak kuwoe lôn jubri. Ah, nyan leubeh ureueng gasien. Nyoe na ureueng gasien hana piôh bak pos Haji, nyang kinan lah 10 ribèe thôn, ureueng kaya hana gop mandum na. Nyan, abéh nyan beurangkat lom. Ukeue nyan keudeh lam padang mahsyar nyan, meureumpok lam pos, peue pos, ka toe-toe ngon syeuruga ngon neuraka, meureumpok pos amar ma'ruf. Na peureunah yue gob bak buet gét. Jadi udeb nyoe nyan payah yue gob bak buet gét. Maka dakwah. Oh, han ék lagèe nyoe, han ék ilôn Teungku, han ék lagèe droeneuh. Iji dakwah nyoe na dua macam, na dakwah bil hal, na dakwah bil maqal. Dakwah bil hal leubeh gét daripada dakwah bil maqal. Nampak? Dakwah bil hal tingkah laku, akhlak sidroe ureueng nyan hal, hal nyan tingkah laku tanyoe nyan nyang paleng gét dakwah. Maka Nabi tanyoe nyan dakwah Nabi pertama bil hal, tingkah laku, akhlak Nabi, jujur Nabi. Maka Nabi digelar watèe nyan deungon Al-Amin. Peue Al-Amin? Ureueng nyang paleng amanah. Nyoe titel Al-Amin nyoe hana deungoe lam donya nyoe. Ci jak sikula beugét manyang han meureumpok Al-Amin. Tajak sikula jurusan agama, SAG meureumpok, sarjana alam gaib. Carông teuh that, MA, master agama. Tacok jurusan ekonomi, SE meureumpok, sarjana ekonomi. Tacok hukum meureumpok SH, sarjana hukum. Tajak luwa nanggroe meureumpok MM teuh, MC macam tu. Tapi beumeureumpok Al-Amin, hana kuliah teubiet Al-Amin. Nabi Muhammad sagai nyang meureumpok Al-Amin. Itanyoe na al meureumpok keu almarhum, teuka meuti. Teuka meuninggai nyan, al nyan trok uroe. Nyan, maka hadirin yang berbahagia, dakwah Nabi pertama bil hal. Ahli nyan baru Allah Taala geupeurintah Nabi tanyoe nyoe bil maqal. Bil maqal penyampaian baru Nabi, ya, hai, kum, beudôh. Ya ayyuhal mudassir, hai ureueng nyang meuselimut, kheun Allah Taala. Hai, nyoe basa tanyoe bèk éh lé. Kum fanzir, beudôh. Bri peringatan, jak peugah dakwah. Watèe geudakwah ngon babah lé Nabi, nyan keuh watèe nyan baru ilét Nabi di kota Mekah. Baru ka na ilét Nabi. Ilét jikeupông ineuk poh Nabi, sampai Nabi payah neutinggalkan kota Mekah, neubeurangkat Nabi u kota Madinah, sampai kubu Nabi Madinah. Lahé Mekah, kubu Madinah, hai jung lé ureueng Mekah watèe nyan. Ka that ureueng Mekah. Maka sampai uroe nyoe teudaeu bahasa leubeh kreueh bahasa Mekah ngon Madinah. Cit nyang bak Abi nyoe dalam Mekah. Meunyoe Madinah, polisi Madinah, kok leumbot ureueng. Polisi Madinah. Nyang meusti tanyoe tadong bak rauh imat, bak jaroe meuhaba na ipeugah. Sab, ipeugah thèe. Nyang ban, ureueng Madinah, polisi Madinah. Sab, itulah. Keudeh lom. Meuhaba jadi peugah bak Madinah nyan. Hana deuh-deuh, tapi Mekah ku kreueh. Bai jak polisi Mekah nyan. Haji, haji. Tarik, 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 tarik. Nyan ya pai. Tarik, tarik, tarik. Tarik. Padahai tarikun nyan jalan. Tarik, tarik. Bèk dong jalan peugah. Na ureueng Aceh watèe geuh. Tarik, tarik. Geuh bak jaroe polisi meutarek. Arai poh nyang nyan. Kreueh polisi Mekah. Nyang keujeuet ureueng Mekah nyang kreueh. Maka Nabi neuhijrah Madinah. Ilét Nabi, payah geuplueng teungoh malam Nabi, geulôb lam guha ngon Abu Bakar. Nyan, seuteulah Nabi dakwah bil maqal ngon babah. Nyang keujeuet dakwah ngon babah nyoe kon mangat, he. Maka dakwah nyang peurtama bil hal, tingkah laku beugöt akhlak. Ureueng inong i rumoh dakwah bil hal, tingkah laku beugöt, beusopan santun ureueng inong i rumoh. Ngon tho, ngon aneuk, ngon lakoe. Teuh keuneuk jak geumat jaroe lakoe, bang, nyang keu lakoe, keu lakoe bang. Atau ureueng inong nyan na nyang model-model laén, phon-phon watèe jih, watèe phon-phon meuturi sayang. Nyan sayang phon. Sayang, lagi ngapain sayang? Kaulah sayangku, nyan phon meuturi. Teuh kana aneuk miet ka balek bacut, bang. Teuh saboh aneuk miet, bang. Teuh ka dua boh aneuk miet, ai eu. Watèe dudoe ka tuha lom, ayah sigam. Watèe kana cucoe, hai nek hili. Engka nek teuma, nek li. Nyang peugah bak lakoe, watèe keuneuk jak, lôn jak siat u keudè lôn sukon, lôn jak mubloe, teugom jaroe lakoe, com bak jaroe. Teugom tu, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Peudong honda tamong lom nyoe na lakoe rumoh, teugom lom bak jaroe com. Ha, ieu lé aneuk, "Masya Allah, ibuku." Ya. Jadi aneuk pih lagèe nyan, keuneuk jak sikula, "Ma, ayah lôn jak." Iteugom ayah, icom bak jaroe. Iteugom bak mieng ayah, "Ayah lôn jak sikula." Iteugom mak-mak lôn jak, iteugom bak jaroe, iteugom bak mieng. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Iwoe sikula lagèe nyan cit, assalamualaikum. Nyan meunyoe biasa tapeugah meunan, sigoe neukheun assalamualaikum, takheun bak aneuk, "Ai, soe lé tamong lam rumoh nyoe, peue leumo, peue ureueng?" "Ah, astagfirullahalazim. Uma, assalamualaikum, Mak." Teubiet u luwa lé keulayi. Idong bak pintoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Tamong. Nyan sigoe tapeugah meunan, meuthon tinggai. Pakon ka biasa. Kan beutôi? Tanyoe agam tapajoh bu, nyoe tanyoe agam, nyoe rahasia seubeunajih, bèk geuteupeue lé ureueng inong. Ureueng inong keudeh keu bandum. Peugah haba kamoe agam. Ureueng inong teungku ngon tatampa bak muka, lakèe meu'ah. Ngon tatampa bak muka leubeh sakét tatampa peurasaan. Meuneupatéh lôn. Ureueng inong tatampa muka, puam tatampa, siat tinggai lé. Ureueng inong hak paneuk akai. Kan hana akai. Paneuk akai. Meunyoe hana akai, pungo. Ureueng inong paneuk akai, maka melahirkan cukup sakét, cukup sakét tetap melahirkan. Nyawöng taruhan. Nyoe mi kan? Nyoe, kamoe inong nyang rasa, droeneuh mangat. Sakét that melahirkan. Nyoe watèe sakét nyan ingat, aduh, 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 keuneuk melahirkan. Nyan meunyoe na ureueng jak keudè nyang singoh lom. Alèh, kulét lagèe-lagèe sakét that. Nyan sakét. Prak lilèe, tatanyong lom, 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 lom. Kan beutôi lé ureueng nyan, ureueng kheun mana i gampông nyoe na. Padum boh singa kai lôn lhèe, teungku inong ban lhèe, awak ku agam saboh tu kawan lôn. Lhèe boh jih rab maté keu bak laén. Malah nyang saboh cit karab pintoe di biak rajin lai guru. Hai operasi kan. Tapi ureueng inong lom, teududoe lapan boh aneuk miet lom, sikureueng adak 12 tujuh. Hai ureueng inong paneuk akai, maka meunyoe tapoh ureueng inong siat tinggai ni. Beudôh sidroe ureueng agam geuleugam boh soe geutumbok peurumoh bak muka. Puam geutumbok. Geupakè incin lah. Batèe incin solar. Dia geutumbok, pertama hidup. Ya, itu solar lom, next slide hidup. Puam geutumbok. Nyan watèe keunong poh ureueng inong geuklik ubé raya. Nyan lhèe boh irama jeuet klik. Bongkot cit irama Bayati Suri ju. Ubé teuhah haba. Nyan pandai trép that irama nyang gai, teumubuk ai putôh rak pruet. Nyan 5 minèt irama nyan, nyan tukar irama laén, putreun bacut irama. Nyan meunyoe lica tapoh, nyan tingkat poh 10, poh 11, teungoh 12, irama. Lewat poh 12, nyan ka irama burông klik bak jrat. Nyan poh 12 watèe. Nyan keuh, nyan deungon. Nyan teungeut laju sampai suboh jaga. Nyoe na jaga mana cit teungoh beungoh. Ya. Nyan na, nyan lakoe lheueh poh u rumoh, bak galon keudeh ai. Keudeh bak galon lôn tukon. Bak musala na, ape keudroe na pulo na teumpat, na, ju teungeut, ju ngon ape teungeut keudroe. Nyan na woe-woe u rumoh. Na meulhèe uroe barô woe u rumoh. Watèe woe u rumoh kheun bak peurumoh, "Peugah kupi u aneuk." Sok rinah. "Jak kupi aneuk." Poh gob lagèe poh bui. Nyan lhèe uroe, peuet uroe tinggai, limong, na 3 minggu ka tuwoe. Ureueng inong ka tuwoe, bak ka tuwoe ureueng inong. Na 3 minggu keu lakoe jak tajak keunan jak tapajoh bakso, jak teh. Ka beudôh jak pajoh bakso. Manoe-manoe aju boh beudak, aju nyang bak biru geutumbok lé lakoe nyan boh beuteubai bacut beudak. Pakai kacamata beuraya bacut. Beudôh jak batangkai pajoh bakso. Meurumpok ngon ditanyong, "Eh, ni, kok biru muka ni?" "Mupok tameh." Pok tameh, tameh solar rot watèe. Kan? Nyang keujeuet ureueng inong akai peuneuk. Meunyoe meunan diri nyang berbahagia, tapoh ureueng inong ngon peurasaan, meuthot deungon. Tapi meunyoe tapoh bak muka, biasa ka tuwoe. Sidroe ureueng agam lheueh pajoh bu, meunan lheueh pajoh bu, teungku tuwoe ibeuet irah jaroe atau tuwoe ibeuet ija sampôh jaroe. Aci neupeulaku sigoe. Cara peulaku bèk tampak bak muka. Ban hana ibeuet ija sampôh jaroe, lheueh neurah jaroe, sab neurah jaroe. Neumat bak ujong bajèe, bak ujong bajèe neumat. Nyang meusti bajèe panyang neumat bak ujong sapai meunoe. Watèe neujak lam rumoh nyang keumeunong bak baju jaroe. Geutanyong lé peurumoh, "Peue lé droeneuh kon jaroe bulut hana pat tasampôh bèk meulabu abèe?" Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah, ya Allah. Aku tuwoe, aku ija sampôh jaroe. Nyan ukeue ngon geubeuet bu awai ija sampôh jaroe. Aci teh sigoe, ci teh. Nyang ukeue saya peuduek bu, ija sampôh jaroe ayah keu bèk tuwoe. Bèk geusampôh lagèe ureueng nyan. Abéh keu bapak bajèe lôn sampôh. Maka hadirin yang berbahagia, itu dakwah. Ya, ureueng inong dakwah i rumoh, ban taeu aneuk lagèe abah nyan ci. Tapi meunyoe droe teuh hana tatamong lam rumoh, hana salamulaikum teubiet, hana salamulaikum, hana mat jaroe, aneuk pih lagèe nyan. Maka tugas seorang ibu itu, ibu itu adalah madrasatul ula. Pesantren pertama, sekolah pertama adalah ibu. Tugas ibu itu bukan hanya mengajar, tapi tugas seorang ibu mendidik, tugas seorang ayah mendidik. Tugas guru di rumah sekolah, tugas guru di rumah kuliah, lakèe meu'ah kadang na pak guru, hanya mengajar. Maka lagèe di dayah nyoe, ci neueu, abi di dayah bukan hanya mengajar, tapi mendidik. Maka yang paling hék mendidik. Pat beda, ci neupike that. Pat beda mengajar ngon mendidik. Meunyoe mengajar, setelah diajar habéh urusan. Bak rumoh sikula nyoe, satu ditambah satu, dua, ka habéh urusan. Tiga ditambah tiga, enam, tiga kali tiga, sembilan, ka habéh urusan, beudôh awak. Itu tugas mengajar. Tapi tugas mendidik, lheueh tapeurunoe, tadidik, bri peubuet ata nyan. Di rumoh beuet nyan keuh nyan tugaih guru. Tugaih gurèe nyan keuh nyan. Lheueh geupeurunoe cara seumayang, geuyue seumayang, geupeugah aneuk geutanyoe geuyue seumayang. Mugreb tayue seumayang, abéh mugreb tayue ék bak beuet tapeurunoe asoe kitab. Abéh nyan insya tayue seumayang, iéh i dayah lagèe nyoe, iéh i balèe, suboh tapeugah jih, tayue jak bak kulah. Beu-o bak ibeudôh ijak bak kulah, tacok kulah, taba bak jih. Tangkot ie taseumanoe jih. Ci neueu droeneuh ureueng inong, nyoe lakèe meu'ah, ci neueu droeneuh ureueng inong. Na seutia aneuk keu aneuk? Ureueng inong, na seutia keu aneuk? Hana teusu na aneuk. Ureueng inong na seutia aneuk keu aneuk? Pane na seutia? Neuk peungeut lôn droeneuh. Hana peuneuk peungeut lôn, insya Allah han teumeung peungeut ku. Pane seutia keu ureueng inong? Ci kalon, nyoe seutia ureueng inong. Sidroe ureueng inong geuayôn aneuk lam ayôn. La ilaha illallah, la ilaha, aneuk beuet. Iklik sabe-sabe aneuk nyan. Rupanya geujak eu susu, hana lé susu. Gobnyan hana lé idi. Watèe geuneuk bi susu aneuk, hana susu, geukheun bak aneuk, "Ka éh ju nyan, meunyoe na kak, ka jaga adék keu siat, beu, kak, beu." Jaga adék nyan, mai bloe susu lé, hana deungoe adék nyoe. Geucok honda lé mak, geubeurangkat geujak bloe susu bak Indomaret. Dang nyoe, dang jih, dang kira tagoe, geudong hina. Rupanya i rumoh konslet listrik, tutong rumoh. Watèe tutong rumoh, ibeudôh apui teungku nyan, ék bak asan nyan manyang. Pokok jih lewat rumoh ibeudôh. Apui tutong abéh ikurong ngon aneuk droeneuh lam apui nyan. Watèe neuwoe droeneuh neujeuet grob lam apui nyan. Aci neuteuôt sigoe neujeuet grob lam apui. Ha, meunyoe droeneuh seutia lam nyan, neugrob droeneuh lam apui. Hana geudong i luwa sagai geuklik. Man trok ka bantu. Tulông sigoe cok aneuk lôn lam apui. Gobnyan geupeuaneuk keudroe, geumumè keudroe, geujok bak gob. Eh, ya, jok gob. Hana ilham ureueng laén, lanjut aja ka apui du. Alah. Oh, mak, pantat. Lé apui, na miet jeuet ka abée. Nyan seutia ureueng chik. Seutia ureueng chik, oh na, lam apui han teujeuet grob. Nyan jangankan ma warah, ma pungo pih han teujeuet grob lam apui. Ureueng pungo cit grob lam apui, geuteupeue apui nyan, nyan meunyoe keunoe lam apui tuléh pungo. Nyan kan? Tapi ci neukalon teuk gurée, nyoe pimpinan dayah, pimpinan balée beuet nyoe. Aneuëk droeneuh geupeuseulamat bak apui nyang maha dahsyat. Peue apui nyang maha dahsyat? Apui nuraka. Geupeuseulamat, geupeurunoe cara seumayang, geupeurunoe cara tôb aurat, geuyue seumayang. Inilah tugas mendidik. Geupeugah aneuëk neuh beudoh, beudoh aneuëk ka geusumanoe dan sebagainya, ka beudoh ka beuna jeuet keu ureuëng. Sehingga watée nyan ka geupeurunoe Quran, carông ibeuet Quran, carông ibeuet kitab, peugét lomba, sab lomba. Ban lomba ka ipeugét di Pemda, ipeugét lé kantô bupati, lomba baca Quran. Meurumpok juara aneuëk neuh, juara satu. Ibi ju hadiah lé bupati, kulkas ibi, laptop ibi, HP ibi, jok péng lom 30 juta. Nyan watée meurumpok hadiah ngon péng nyan, hôi po lé aneuëk, ci jaweueb teuk. Keu soe jok? Keu mak. Nyang peurunoe gurée, nyang peurunoe teungku, meuploh thon geupeurunoe bak dayah, watée meurumpok piala keu mak po. Adak meudeh keu jak jok keu gurée, nyoe pat gurée, kulkas gurée, pat meusén cuci meurumpok, neucok keudroe, bék kacok keu kah, bék gurée. Droeneuh nyang peurunoe lôn, cok keudroe, nyoe pat péng 30 juta gurée, taweuek dua, di anak di ma, oh, ma teugering-gering, anak alam. Di gurée pih hana jak lakée dia. Tapi göt that akai teungku. Göt that akai teungku, walaupun lôn hana akai, tapi teungku laén göt. Paleng kureueng iba nan dayah mantong ka seunang até. Ka nyak bak dayah teuh, bak dayah Abi, ya, di Cibri, bak dayah Walid Ridwan. Ban geudeungoe lé Abi seunang até geuh, aneuk murit geumeunang. Walaupun hadiah piala u rumoh yah ipo. Ya. Keu yah, keu gurée, meusaboh glah kupi dan ijo. Tapi bangga geupeuseulamat jih bak apui nura. Maka geukheun lé ureuëng awai ci deungoe. Jasama 'oh dapu. Jasadu 'oh rambat. Jasangon 'oh kubu, jasa teungku troh akhirat. Oh kah, ya, hai. Lôn ulang sigoe teuk, keunoe ka eu bèk ka eu HP. Ka peue lôn HP lé. Keunoe ka eu. Lôn ulang, jasama 'oh dapu. Jasadu 'oh rambat. Jasangon 'oh kubu, jasa teungku troh akhirat. Nyan tuléh. Peugah bak status. Jasama 'oh dapu, jasadu 'oh rambat, jasangon 'oh kubu, jasa teungku troh akhirat, dimiyueb teks Teungku Abdul Wahid. Man nyan status teungku hana soe like, geulike lé malaikat. Geukheun malaikat, "Oh, lagak that status." Like, like, like. Nyan status, bèk status bak HP, hai meutalib, nggak bisa tidur. Alah, ka culok ulèe lam umpang, hai bangai. Sakit kali kepala ini. Awak bodrek. Di statusnya bukan status. Jasama 'oh dapu, jasadu 'oh rambat, jasangon 'oh kubu, jasa teungku troh akhirat. Aci kalon, nyoe talôn peugah. Jasama 'oh dapu. Jadi mak geutanyoe nyan sayang geutanyoe 'oh dapu kan? 'Oh dapu sayang mak. Nyang keujeuet mak geutanyoe asai ka tawoe u rumoh bagian bu saja-saja geutanyoe. Kali ka pajoh bu. Hana mak, ka pajoh bu lé. 'Oh kubu mak, kucroh keu masen jeuet. 'Oh kulong keu masen, kucroh boh iték jeuet. Kuruboh boh manok jeuet. Kupéh asam sunti jeuet. Jadi mak tanyoe geuusahakan beutapajoh bu. Maka jasama 'oh dapu, i dapu nyan beupajoh bu. Nyang keujeuet ureueng inong ka geujak bak dayah lôn kalon lagèe nyan, di dayah rayeuk-rayeuk kan. U Samalanga, Citre jak. Lôn sering lôn jak-jak u Samalanga. Bak dua kalon lé awak nyan peugah pengumuman. Watèe peugah pengumuman, Nur Aini dari Cibrek Lhoksukon ada tamu. Ban siap iteubiet, geuteubiet jumai, mak ka geupreh bak pintoe. Ban geuteugoe man. Di geucok manok geukheun, kok pijoh ka, aneh pijoh-pijoh bu. Bu bagi. Ka pajoh bu na ka deungoe, ka eu lé badan, ya Allah, jaroe beu, oh, tinggai hana pajoh-pajoh bu. Ingat bu sabe-sabe geupeuingat. Adak meudeh na ka seumayang, lawét nyoe, na ka seumayang tahajud, na ka hafai kitab, ka aneuk, na ka meudoa aneuk keu lôn, beuseuhat, keu kaya, keu ka meudoa aneuk. Meudoa keu ayah, keu ka ayah, ka uroe malam, hana geuwoe aneuk meutuwah, ka mita péng. Jak meukat kacang, pat nyang na dakwah ayah. Geumeukat balon ayah. Geumeukat jagong, aneuk malam jih bak dakwah kuai. Geumeukat jagong lé geupeudeh apui jitô jeuet maté apui. Jagong-jagong payah geupuwoe pajoh keurau. Kamoe doa aneuk. Nyan geupeuingat. Tapi dia meureumpok aneuk na geupajoh bu, bu keunoe. Saboh. Jasa ma ada pu. Jasa du oh rambak. Ayah nyoe ikhtiar. Dia teuneuk beurangkat geujak, geutanyong na minyeuk Honda na kaboh. Galom ayah, nyoe pat péng minyeuk Honda. Péng sikula na kabayeue. Nyoe pat péng, péng sikula. Habéh nyoe urusan, iteubiet aneuk bak teras, hui beurangkat. Habéh. Itu jasa seorang ayah. Jasa ngon éh kubu. Nyan beungon that éh kubu nyang that tanyoe. Meusikok brat ngon angkeu éh kubu. Meunan meulinggai geutanyoe icok ju manyét tanyoe ijak igulam ju manyét tanyoe suab igulam. Ya pulang lawét nyoe suab jaroe uneun imat manyét jaroe wie imat api. Nyan api hana rhot-rhot. Kamera lom. Ya telah berpulang ke rahmatullah. Saudara kita pula ya. Ibu kan siaran langsung lah oleh. Ya. Mudah-mudahan diterima di sisinya. Oh, ini jak mam nyoe hana diterima. Mesti hana hitung itu awal aja kan. Belum tukun. Semoga diterima di sisinya. Allah lapangkan kubu asal syurga ya, pulan-pulan. Watée trok di bak kubu sab ipeuduek manyét, peutreun lé manyét peuduek sampéng. Brung mikrop jih. Watée grôp jih lam kubu, sang-sang kon jih taneuk tanom. Bai treun ju jih lam kubu, sang-sang jih ju taneuk urôn. Padahai ka jipreh tanyoe bagai. Sab icok manyét tanyoe, pluk, ipulok lam kubu, meubruh i teungoh jih, nya kan? Kan jih teungoh ju. Meunan ipeutrön nyoe bruh i teungoh jih. Sakira manyét jih ipeugah haba, sikrek ikheun lé manyét. Watée ineuk teungoh ikheun lé manyét, han ka éh inoe simalam. Puta teutot, puta teutot. Meusi manyét ban lheueh tapeutreun, sab, ikheun manyét. Éh inoe simalam, puta teutot. Aci jaweueb ju, ci puta teutot. Pasti teutot, nyak lima jak. Sampai di situ batas kawan. Abéh nyan itu iron tanoh, bloe-bloe ipula bak dawa, ipula batée, leueng beulabô, ibeudôh jak woe, nyang keunan malam, teuk malam, kan keunan lagi tahu rumoh jak, ya, dia kupi rumoh tanyoe. Malam keutujôh, ya, meupeuen bak rumoh tanyoe keudroe, pane malam, ya. Tanyoe lam kubu sidroe soe nyang jak éh bak kubu hana. Tapi, ka, tapi jasa teungku troh akhirat. Keunan bék peugah haba, meunyoe peureulée peugah haba, nyoe pat mik saboh teuh. Ka, jasa teungku troh akhirat. Abéh jiwoe mandum, teungku imum geuwoe, ubé na ureuëng gampông ka abéh woe, sidroe tinggai lam kubu. Troh ju malaikat. Teutroh malaikat, "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? Nyan peue peureulée jawaban, "Allahu Rabbi, Allah Tuhanku." Nyan barô jeuet taseuôt Allahu Rabbi nyan, meunyoe na wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadis mutakalliman, jeuet ban 20 boh sifeuet nyan, jeuet nyan barô taseuôt Allahu Rabbi. Meunyoe meunan barô jeuet wujud qidam nyan, nyang keuwab gurée, nyan gara-gara gurée geupeurunoe nyan. Meunyoe hana geupeurunoe lé gurée, meunyoe hana soe tanyong, meusti malaikat hana geutanyong-tanyong, nyan hana wajéb meurunoe. Keupeue tameurunoe mantong nyang ka tanyong i donya, soe tanyong? Tabloe honda barô saboh sweeping inan polisi. Prit! "Selamat malam, Pak," meunyoe malam. Inan keu bak Kapolres. "Selamat siang," meunyoe siang. Jadi itanyong lé polisi, "Surat kendaraannya apa?" Apa? SIM-nya apa? Itanyong lé polisi. Sifat yang wajib pada Allah Taala padum boh, Pak? Na tom pernah itanyong lé polisi? Hana, meutatanyong bak jih, kadang hana jipeujaweueb. Meunyoe meunan polisi hana tanyong, tameukawen keu wakét hana tanyong, pak keuchik hana pernah tanyong nyang bak tanyong, keu imum hana pernah tanyong. Meunyoe meunan keupeue cit tameurunoe tapike, nyan keuh watée trok lam kubu geutanyoe. Nyan keuh tugaih gurée geupeuapai tanyoe. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu bin nafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayyah, sama', basar, kalam, qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, trok bak mutakallimun. Nyoe keuh tugaih gurée. Nyan keuh jatah gurée trok keudeh. Geutanyong lom lé malaikat, "Wa man nabiyuka?" Soe nabi keuh? Nyan keuh nyoe ka geupeuturi lé gurée, nabi tanyoe pat lahé, pat wafeuet nabi, soe aneuk nabi, soe peurumoh nabi. Nyan barô meuseubut Muhammadun Nabi. Geutanyong lé malaikat, "Wa ma imamuka?" Soe imum keuh? Nyan jiteupeue lé imum awai, imum Daud. Nyang keudua barô imum Ramli. Nyan geupoh lé malaikat tujoh lapéh tanoh itu. Maka watée geutanyong, "Wa ma imamuka?" "Al-Qur'anu imami," Quran imum lôn. Beutôi, jaweueb malaikat, beutôi. Ci baca. Ci baca Quran. Ci kheun ayat-ayat pendek mantong. Mana ada teupeue? Alif Lam Mim mantong. Itu Alif Lam Mim. Itu baca alama. Alama baca kheun Alif Lam. Geupoh lé malaikat. Nyan keuh jatah gurée rupanya, nyan troh lam kubu, maka beutingat keu gurée. Masya Allah. Hadirin yang berbahagia, itu dakwah geutanyoe. Jadi, di penghujung bunoe dalam perjalanan akhirat, bak ujong na pos, yaitu amar ma'ruf dan nahi mungkar, teugah keumungkaran. Maka tugas dakwah nyoe ramé rupanya, nabi-nabi geudakwah. Maka deungon maulud nyoe tapeugét dakwah maulid. Ya, jadi inti jih pakon peugét dakwah, rupanya dakwah itu geupeurintah lé Allah. Jadi dakwah nyoe malam nyoe dalam rangka taperingati Maulid Nabi. Keupeue tapeurayeuk buleuen Maulud? Nyan, ka meugisa bak nyoe dakwah nyoe meugisa-gisa. Geupeugah lé Abi bunoe geuyue piôh poh 2 biah. Nyoe poh 2. Tiga nyan cit galak that beumeulinggai lôn nyoe. Ka. BO tu, BO tu. Jadi dakwah nyoe hana teuntèe. Iji biasa meunyoe ka panyang that, hana mangat lé, ka ureueng pajoh rujak. Am ibu wan jupe dua aneuk nyan, Umaru, ya bah, ibu cepat-cepat huköm tho, mubuet. Ka, si dengar le. Jadi kan, pakon tapeurayeuk Maulud Nabi, ubena uroe nyang ka geupeugah lé Allah Taala, aci deungoe, uroe nyang geupeugah lé Allah Taala, dari uroe phon jeuet donya sampai kiamat, siuroe tok nyang paleng gét lam donya nyoe. Peue uroe? Itulah hari lahir Nabi. Maka Allah neupeugah, "Laulaka, laulaka ya Muhammad," bak hadis kudusi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Adak meukan kareuna gata Muhammad, sapeue lôn peugah. Jadi gara-gara geupeugah Nabi Muhammad na mandum, maka uroe nyang paleng gét uroe lahé Nabi. Keu soe gét? Keu geutanyoe umat Nabi. Keu Nabi Muhammad pribadi, uroe nyang paleng gét kan uroe lahé, nyan nyang gura lom. Untuk Nabi geutanyoe, uroe nyang paleng gét Isra dan Mi'raj. Pakon gét Isra dan Mi'raj keu Nabi? Nabi watée Isra Mi'raj, geupeukalon Allah, geupeuleumah droe geuh Allah bak Nabi untuk kalon Allah, geuteumeung kalon Allah ngon mata ulée. Dan posisi Nabi dalam keuadaan udeb. Gohlom na keujadian ureueng udeb ikalon Nabi, keucuali maté geuteungoh lam syeuruga, meunyoe na meureumpok. Tapi di donya gohlom na keujadian ureueng udeb kalon Allah, itulah Nabi Muhammad nyang na kalon. Maka melihat Nabi itu nikmat yang tidak bisa ditandingi oleh nikmat yang lain. Maka keu geutanyoe lahé Nabi, karena meunyoe hana lahé Nabi, hana tanyoe. Nyang keujeuet keu geutanyoe nyang paleng rayeuk adalah uroe lahé Nabi. Ci deungoe lôn peugah uroe-uroe rayeuk, uroe nyang lôn mulia. Nyang peurtama keu geutanyoe uroe lahé Nabi nyang gét. Nyang keudua Isra dan Mi'raj. Nyan keu geutanyoe. Nyang keulhèe Lailatul Qadar. Nyang keupeuet Nisfu Sya'ban. Pakon rayeuk Nisfu Sya'ban? Malam nisfu geujak malaikat geupeugah Nabi tanyoe lam teungeut, "Muhammad, kum, beudôh. Warfa' ra'saka wa yadaika ilas sama." Beuet ulée gata, beuet jaroe gata bandua u langét. Teukeujot Nabi geuyue lé Jibril. Geutanyong bak Jibril, "Ma hadzihil lailah ya Jibrail?" Peue malam-malam nyoe Jibril teungoh malam tapeugah lom?" Geujaweueb lé Jibril, "Hadhihi lailatun tuftahu fiha abwabus sama." Malam nyoe Muhammad, malam geubuka pintoe langét. "Wa abwabur rahmah," malam nyoe malam geubuka pintoe rahmah. "Fayaghfirullahu ta'ala li jami'," Allah geupeuamphon ubena desya umat gata. Malam nisfu. Meuhét teukhém Nabi. Illa, na keucuali Muhammad. Na padum-padum boh golongan manusia nyang han geupeuamphon desya malam nyoe. Nyan na padum-padum boh golongan nyoe, meunyoe taceurita nyoe han cit watée, sabab kon nisfu. Jadi nyoe ceurita nisfu Sya'ban. Ya, meunyoe peureulée neuk deungoe, jangan lupa saksikan waktu nisfu nanti. Ka, meunyoe meunan keulebihan nyang paleng gét keu geutanyoe, lheueh Lailatul Qadar nisfu Sya'ban. Alheuh nyan peue lom uroe nyang paleng gét keu geutanyoe? Asyura. Peue Asyura nyan? Asyaratun, 10, malam nyang ke-10 atau uroe nyang ke-10 daripada buleuen Muharram. Ya, peue keulebihan Muharram nyan? Nyan bak Muharram nyan, alladzi taballahu fihi ala Adam, geutueng taubat Nabi Adam, wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyan, geucok Nabi Idris geupeuduek bak langét keupeuet, wa rafa'a fihi Isa, geuangkat Nabi Isa, akhraja Nuha minas safinah, teubiet Nabi Nuh ngon kapai, akhraja Yusuf minas sijjin, teubiet Nabi Yusuf lam peunjara. Le that peristiwa bak Asyura. Tapi han mungken cit taceurita malam nyoe, sabab kon Asyura. Nyan ukeue taceurita paih bak Asyura. Nyoe meuneupreh-preh ju keudroe ni. Ilôn pun urusan kupeugah nyan teuka. Ka, nanti ada na teungku-teungku laén ingat, nyan yue peugah. Alheuh nyan dalam keulebihan seulaén Asyura. Rupanya na uroe bunoe uroe lahé Nabi, Isra Mi'raj, dumpeue dum Asyura, teumasok nyang paleng gét adalah nyang teurakhir uroe Jumat. Adak malam nyang gét malam Jumat. Jadi malam Jumat malam luar biasa. Pakon gét malam Jumat? Rupanya kiamat uroe Jumat. Geupeugah lam kitab-kitab tasawuf, kiamat nyan akan terjadi kiamat di hari Jumat. Maka geupeugah teuk, asai malam Jumat, asoe donya nyoe keuôt jih. Keuôt donya nyoe malam Jumat. Gunong keuôt, laôt keuôt, yo teumakot. Pakon? Yo keu singoh keu kiamat. Yo keu uroe Jumat kiamat. Man ék pasti Teungku, pasti hai bak lam kitab memang pasti. Kiamat uroe Jumat, singoh uroe, singoh. Amin. Berarti lusa. Lusa kiamat. Man ék nyoe Teungku, ya, uroe Jumat pasti, tapi nyang hana pasti peue Jumat singoh, peue Jumat ukeue. Peue Jumat lusa raya, peue 2025, peue 2026, nyan nyang hana tatuja. Tapi kiamat uroe Jumat. Ya. Saban geutanyoe jak bak rumoh gob, ban taeu tuléh nyan tanggal lahir, meusti aneuk miet. Tanggal lahir pulan-pulan 2025, hari Minggu pulan. Ituléh hari lahir, tanggal lahir. Tanggai meuninggai na ituléh? Na ituléh tanggai meuninggai? Pakon hana ituléh tanggai meuninggai? Karena hana tujan meuninggai. Meuninggai pasti, tapi hana meuduek tanggai. Nyang ka pasti tanggai meuninggai nyang tujan, nyang keu bak kuburan ka ituléh. Nyang ka pasti, ya. Nyang ka pasti dah, ya, pulan meuninggai. Ya, nah. Meunyoe meunan kiamat pasti, tapi kiamat uroe Jumat. Cuman peue Jumat, ya, nyang na peugah. Peue Jumat nyoe, peue Jumat jih. Pokok jih Jumat. Maka, hati-hati dengan Jumat. Nyang keujeuet ureueng awai, khusus malam Jumat geupeugah ibadat. Baca Quran, baca Yasin malam Jumat, Dalail Khairat malam Jumat, hidayah beuet, alheuh nyan muhadharah malam Jumat, beuet Yasin malam Jumat, geupeugah khanduri arwah malam Jumat. Jadi le ureueng awai khusus malam Jumat. Maka na ayat-ayat nyang khusus geubaca malam Jumat, Yasin malam Jumat, surat Waqiah malam Jumat, alheuh nyan surat Kahfi malam Jumat. Nyang geupeutaksis lom leubeh rayeuk lom pahala bak malam nyan tabaca. Meuseuti tabaca ayat laén pun hana rayeuk pahala, nunggu rayeuk cit, tapi leubeh rayeuk ayat nyan tabaca. Surat Waqiah, ya, baca malam Jumat. Ya, maka malam ibadat. Tapi na ureueng watèe tapeugah, peue malam-malam singoh? Malam Jumat. Yes! Iga nyoe raya, yes! Iga tipe tak tinggai. Laén dah tinggai siapa kan? Nyang meunyoe taplah ulèe tu, taeu lah ulèe ke nyan, cikau utak, ya, dua kolor lah ulèe. Jadi laén hana tinggai, dia malam Jumat, ya, malam Jumat, jangan lupa, malam Jumat, kena ureueng inong tu. Ini malam Jumat, bang, jangan ke mana-mana. Alah. Malam Jumat nyan, Sampai meunoe kan, ci neukalon. Nyan na ipeugah bak lagu lé aneuk miet. Aneuk miet dayah na ipeugah lagu, lagu awai. Malam Jumaat, ulama peugah, jiwoe aruwah u rumoh tangga. Kana ke, Pak? Ha, kan? Malam Jumaat ulama peugah. Akan peugah lé ulama. Na ulama nyang peugah malam Jumaat roh nyan iwoe. Na ureueng peugah roh pane na, meunyoe ka jiadeueb pane na, ka lalée ngon adeueb, meunyoe meurumpok nikmat lalée ngon nikmat kan. Tapi na roh-roh nyang khusus ureueng mukmin geulakée idin bak Allah untuk woe. Dan geubri idin lé Allah, peue masalah mantong geupeugah meunan lé Allah. Ya woe geujak lakée, geujak eu rumoh. Maka ureueng awai malam Jumaat, nya geupeugah khanduri arwah. Khanduri arwah. Ladôm na ureueng salah muphom, geupike khanduri arwah nyan keu arwah keu khauri. Geupeugah khauri, geupeuduek lam kama, geukunci pintoe, peugah aneuk miet, "Bèk tamong-tamong lam kama nyoe, iwoe arwah jak pajoh bu." Nyan salah muphom. Geupike arwah iwoe jak pajoh bu. Ka keuh meunyoe woe arwah mak geulheueh pajoh bu, ka jeuet. Woe arwah ayah geulheueh pajoh bu, hana rukok baki. Meunyoe roh lagèe nyan muphom, nyan sampoe ureueng inong lakèe meu'ah na ureueng inong, malam Jumaat nyan meusti geudeungoe arwah mak geuwoe, arwah ayah geuwoe. Geukheun bak lakoe, "Bang, malam Jumaat nyoe bèk éh sapat, Bang. Bèk macam-macam, Bang, malam Jumaat." "Pakon deh?" "Nan deungoe dakwah ku hai." "Pakon?" "Geuwoe arwah mak, malam Jumaat geu-eu lé mak teuma deh." Arwah geuwoe lé lagèe akai deh, nyoe jak kurek bintéh-bintéh kok, bèk alu. Iya, arwah hana lé lagèe nyan. Arwah nyan geuwoe geujak kalon harta nyang ka geumita udép lam donya, ho iba lé aneuk, na ijok keu seudeukah peue hana. Ahli nyan aneuk geuh lam rumoh, kutai peugöt malam Jumaat. Maka ureueng awai uroe jih malam Jumaat han geupeusoh rumoh. Sabab geuyakin arwah woe. Peue makna han peusoh rumoh? I rumoh beuna ureueng ibadat. Maka bahagia arwah aneuk geuh na meulimong lam rumoh teuh geuwoe, "Yasin. Allahumma ja'al sawaba, ya Allah. Neupeutroh pahala Yasin lôn baca. Li ummi, keu mak lôn. Li abi, keu bapak lôn." Aneuk nyang woe hidayah Samalanga. Yasin dibaca. Sagoe blah tadi, "Idza waqa'atil waqi'ah." Waqi'ah, aneuk nyang woe bak Abu Kuta Krueng. Nyang keudua, nyang keulhèe, "Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an." Nyoe ayat-ayat sunat baca malam Jumat. Aneuk nyang woe di Cot Krueng. Nyang keulhèe. Nyang keupeuet, "Idza waqa'atil waqi'ah." Nyang woe blang Bladeh. Nyang saboh meu'en judi online, nyan ata Bladeh blang. Keu lé arwah ya, lah ya Allah, ku nyang Bladeh blang nyang saboh. Item maté, gede nam cukak jih jilan-jilan. Patat dah, nyang saboh. Aduh, ni mandum keu maté, seunang até. Limong awak nyan. Arwah nyan singoh seupôt Jumat geugisa lom, geuwoe keudeh bak kubu lam maté-maté, teuka seupôt Jumat. Meureumpok ngon arwah sampoe rumoh. Geutanyong lé arwah sampoe rumoh nyan peue nyan, meurijik-rijik lagèe ureueng mulod. Na bu kulah, na boh iték masén, na mi, na keurupuek muli, meunan lah kureueng leubeh bahasa. Na peue-peue. Geutanyong lé arwah sampoe rumoh puta nyan. Nyoe Yasin, aneuk miet awai Samalanga. Nyang blah radeh lam plastik jih, nyoe Ar-Rahman, ata aneuk miet bak Abu Kuta. Jih blah radeh, Waqiah, ata i Cot Krueng. Nyang blah radeh nyan, nyoe Ar-Rahman, ata nyang blang Bladeh. Nyang plastik kosong, nyoe ata Bladeh blang. Meuramah ku saboh, alah na peuet awak nyan, na peuet kupuwoe, artinya na soe kirém doa, ya, teunang. Meunyoe arwah ureueng inong woe cit na plastik saboh teuk lah, tak leubeh lah. Aneuk limong nam boh plastik. Tanyong lé arwah saboh teuk nyan puta nyang lom, aneuk keulimong puji kah plastik nam boh saboh tak kosong apa-apa. Nyan na laén kah? Nyoe qul huwallahu ahad siblah geuh ata bak lakoe awai. Kawin laén, tapi kan kawin laén nanti jangan kawin ni kan bule yang nak bulan. Rupanya arwah sampai maté beungèh keu lakoe kawin laén. Kita kan arwah nyang saboh. Aléh na arwah nyan inoe cibreh, oh. Kon udép maté geubeungèh keu lakoe kawin laén. Ha, maka seunang bahagia arwah. Tapi nyang yo lagèe abang nyan, lheueh keuluwa rumoh arwah geudong, ka seumalam geudong, peunoh ureueng lam rumoh, meusidroe tan baca. Qul huwallahu ahad lhèe goe hana baca. Geudong arwah nyan. Dek dudoe geuseupôt-seupôt meurumpok ngon arwah jih, hana puwoe sapeue, hana. Mana miet ramé gai rumoh, hana. Lé-lé nonton TV keudroe. Meuka peukah hana gisa aju beuklam. Adak kui gisa pih hana teupeu na, ka keu nonton lom lom. Ata ka teulanjur taboh. Ya, beliau tu kan. Ah, ya, beliau tu. Nyoe beda kita lagi tak memang ni. Ya kan? Ya, beliau tu na arwah watèe geuwoe bak kubu teujo-teujo lah. Kujak lé ukeue matra lé likot, meugeutée lé meunoe, arwah itu lé arwah laén. Peujeuet lé ka lagèe nyan, peue peujeuet ka ma, ikèe aneuk miet tok saboh. Ikèe kuwoe rumoh, ipiep sabu-sabu, kupiep ikèe beu orang rumoh. Lé kupiep ikèe kubu-kubu ka dalam rumoh. Tapi beda lagi tak kumang nyan. Beda, abéh dakwah tiga nyang bak abi lah. Abi ya jago ai peugah nyan, nah, abi muman. Abi ka nyan, abi atau deungoe, malah tu deungoe, deungoe. Hai, dah kubur ka keunan. Hai nyang lôn peugah meunoe lah tamsilan. Ingat nyan tanyoe woe, nyang ka meunurot peue nyang ibi lé aneuk, nyang ka meunan tamsilan jih. Mam nyoe aneuk hana gèt, puta dapoe tu, mancin bayar. Lagèe tanyoe jak inoe donya, meunyoe aneuk kaya, ban tajak bak aneuk kaya. Enteuk tawoe bak aneuk kaya, péng ijok 300. Boh apel ijok lé aneuk, kan meunurot nyan mi kan? Ya kan? Peue ka teungeut meudong nyoe? Lagèe dapeuh haba sidroe. Tawoe bak aneuk, boh timon Taiwan na, breueh putéh lagak ipo lé aneuk, mak nyoe neupo na breueh droeneuh mak neucok breueh empat saboh umpang nyoe, alhamdulillah. Seuôt lé peurumoh, "Mak, empat boh nyoe, mak, boh keulengkeng, neuh, boh anggor na, mak, jeuet." Ah, oh, mak, ka boh laju. Tiep tawoe, mak, ban tawoe aneuk teuka teungku sa, breueh meukeudroe jak. Tiep tapuwoe, tapuwoe, boh apel bak jiji nyang na cit bak seutui keu rumoh. Iboh seutui, hana masak ngon putéh ijo, lah pun tapuwoe droeneuh. Ada hing-hing deh. Aneuk gasien, meunan lah contoh. Ada tanyoe jak rumoh sakét ka lagèe nyan kan? Meusti tajak rumoh sakét, aneuk tanyoe ureueng kaya, bupati aneuk teuh, siap, ya kan? Ha, pula-pula meunyoe aneuk teuh dokto, cit jih teugom ilèe. Soe pat tajak, aneuk ureueng kaya, bang putron lam Alphard, soe, moto Alphard idong ikeue rumoh sakét, soe buka pintoe. Nyang meurungkong-rungkong ju, suster, dokto ju ijak ju. Maka ngon Alphard tajak, walaupun di ateueh Al-Fatihah. Pi ban tajak ngon micak dayong ni, micak rubung, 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 ya, tika uroe peugah hana teumpat, dah, je. Dokto hana itamong, akhé na ju ateueh micak nyan Alphard. Bukai ni. Apa tu cerita? Ni buat-buat cerita. Ilong tu kudu pergi, ilong home ni. Kan? Nyoe seubeuna jih kok payah dakwah malam nyoe. Kok payah dakwah. Pakon? Karena pimpinan dayah pih tukang dakwah, sampai-sampai dakwah, baca dah dakwah. Kan lagi takilik bola keu Cristiano Ronaldo. Oh, takilik langgon droe tu. Keu kiban juga, nah, kilik-kilik laju, main dia lo, gaya-gaya lo, kui ro, gaya lo. Ka, oh, apa tu cerita? Deungoe tacerita bunoe keulebihan mulod, ya kan? Nyang meunan malam Jumat, nyang malam gét. Itu ke malam-malam nyang baik bunoe leubeh. Malam Jumat. Nyang keujeuet bak malam Jumat nyang geuyue beuleueng ibadat. Maka uroe awai sampoe ka uroe-uroe Jumat nyan, han geubi jak saho, nyang jak u blang bèk jak u blang sigohlom lheueh Jumat. Bèk alasan ka hék jak u blang. Nyan keulebihan. Ureueng jak u laôt, han geubi jak u laôt malam Jumat. Keu supaya ureueng geujak bak meuseujid. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, uroe nyang paleng gét. Tapi di antara uroe-uroe nyang paleng gét nyoe, nyang paleng gét tagisa bak that uroe lahé Nabi. Mi, lôn peugah keu ceurita lahé Nabi saboh, deungoe. Ureueng peurayeuk uroe lahé Nabi. Di masa Khalifah Malik bin Marwan, geupeugah lam kitab. Masa Khalifah Malik bin Marwan, gobnyan gubernur watèe nyan. Na aneuk geuh saboh, aneuk geuh nyang laén inong, cukôp tari aneuk, aneuk raja pun nyang mat. Perawatan seb dumpu kan. Anak satu-satunya, bahasa Indonesia semata wayang. Meunyoe bahasa Aceh saboh tok, bahasa Cina satu kongkong. Kop tari aneuk. Di gampông laén na aneuk agam sidroe. Jauh dari gobnyan, meunyoe basa tanyoe meunoe contoh nyoe, ngon gampông, ngon gampông beuh. Meusi aneuk Malik bin Marwan raja, meusi tanyoe aneuk gubernur lah, ideh Banda Aceh tinggai kan, di Banda, di Banda. Rupanya inoe di gampông tanyoe nyoe, na aneuk muda sidroe, aneuk yatim. Aneuk yatim tapi ka rayeuk, ngon mak tinggai, dua ngon mak. Aneuk muda nyan asai ka seupôt teungku, manoe-manoe beugleh, cok guda, puplueng-puplueng guda. Meunyoe basa tanyoe balap-balap Honda lah. Rupanya bak seupôt nyan ibeudôh aneuk muda nyan hana lakée-lakée idin bak mak. Ilée manoe-manoe iboh guda, aju iboh minyeuk wangi aneuk muda nyan, ibeudôh cok guda, ipuplueng guda, kucudu, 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 paplueng. Ateueh guda nyang meulagu aneuk muda nyan. Ikheun lagu, hai ureueng Arab kan lagu Arab ikheun. Pane jak kheun lagée lagu tanyoe gara-gara sebotol minuman, lagu baroesa nyang viral kan. Aneuk muda nyan tirai baplueng guda ikheun lé aneuk muda nyan. Ya mu'alliful qalbi zul jamali syu'ara, afalam ta'rifuni al-karimal munjala. Nyoe basa geutanyoe. Ku seorang pemuda cantik tampan dan gaya, suaraku indah tiada yang tahu. Cudu, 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 baplueng guda. Teuga that baplueng guda. I guda pih seupôt nyan, uma seumangat that. Lagée keunong keurat tindeng pih guda plueng. Jiplueng meusalop. Rupanya meulewat ikeue istana Malik bin Marwan. Aneuk raja nyan nyang lagak nyan, nyang tari nyan, ibeudôh iteubiet keudeh u luwa pageue. Ineuk koh jalan. Ineuk koh jalan bak radeh. Nyoe maksud ikoh jalan, ingin nyebrang. Keu jak ba sinto jak koh jalan. Saya tak berjelas lah, puo kerja bak pipa jih ke. Oh, tadi ineuk koh jalan ni bagian pasang-pasang pipa ke. Nyoe ineuk jak blah radeh, ha, na kan? Ha, nyoe payah teuphom-phom dah, aku ayat dak walau nyoe. Peuti komen liang kangkon. Padahai jih hana deungoe, jih antina hitam putéh, hiti ya. Komen ada tanyoe parabola, apa itu mah? Kak. Rupanya watée ineuk koh jalan blah radeh, iplueng guda teuga that-that. Troh meunan hana pat rem, sebab guda hana pakai rem cakram. Ibeudôh guda, iyo, ureueng itu, bra, mirung kham lé, bak meugida meunan. Gaki guda paih bak dada aneuk raja ju. Hinan is dead. Tahu is dead? You understand? You understand is dead? Is dead duduk di keudè makan krepet, mati lampu teumamus karet-karet. Maté, muphom. Inan nyoe maté aneuk raja, ma watée maté aneuk raja, iteubiet teuntra, peue tanyong teuma, peue tacai teuntra nyoe basa tanyoe ijo teubiet. Idrop, idrop aneuk muda nyan, jilet, itiup, idrop aneuk muda nyan. Icok mayat-mayat aneuk raja, ipuwoe ju u istana. Trok keudeh lapor bak raja, "Ya daulat tuanku, ada apa? Aneuk droeneuh ka meuninggai." "Pakon?" Igilhô lé aneuk muda nyan ngon guda. Hu muka raja, meudum-dum dada. "Pakon?" "Anak satu-satunya." Adak meutanyoe pisang lagée nyan. Weueh raja, geuklik raja ubé raya. Iteubiet su lam baba raja, "Hai aneuk muda, aneuk lôn ka maté." Meunyoe meunan kah pih harus maté, one by one. Satu-satu. Aneuk lôn maté, kah pih beumaté. Meunyoe meunan singoh, lé kuseumiyueb aneuk lôn, kuseumiyueb kah. Meunyoe basa tanyoe, poh 12 watée, lé kuseumiyueb aneuk lôn, lé peunguburan macam dum, aneuk nyan kah peugét seueng meunyoe basa tanyoe, geupeugah bak teuntra. Peugét seueng keuneuk koh takue jih keu kawan ramé. Beungéh that, jilakée meu'ah, aneuk muda nyan neupeumeu'ah lôn raja. Hana meu'ah, kon buet tapeumeu'ah. Raja hana lôn saja, hana teuka saja-saja, adak meuhana, adak meukasaja, pih leubeh parah lôn. Teutap maté kah, kah harus kukoh takue. Hana tu'oh peugah dan aneuk muda nyan, ka keu lakée meu'ah bak raja, ipeugah raja, meunyoe hana peumeu'ah lôn, neubi idin keu lôn siat raja lôn, keumeuk woe lôn, keumeuk peugah bak mak lôn. Sabab watèe lôn jak bunoe, hana lôn lakèe idin. Meunyoe basa tanyoe ka malam hari na. Neupeuidin lôn jak woe siat. Singoh beungoh lôn, singoh lôn gisa keulayi keunoe raja. Lôn jak peugah bak mak lôn, bèk sampai mak lôn hék geupreh-preh lôn. Hanjeuet keu raja ka peungeut lôn aneuk plueng kah nyoe. Hana ya daulat tuanku ka hék, imohon-mohon. Na ureueng sidroe lam kawan, geuduek kalon ateueh aneuk nyan geupeurati ateueh aneuk muda nyan. Rupanya watèe geu-eu ateueh aneuk muda nyan, nyoe teuingat lé ureueng nyan, nyoe aneuk muda nyoe jujur. Ha, pakon bak hi wajah. Nyang keujeuet wajah seseorang mencerminkan kepribadian seseorang, ya kan? Geutanyoe biasa ék tateuba akai ureueng kan bak muka kan? Nya, ban ta-eu sidroe ureueng muku miseu beuraya, janggot panyang, ôk panyang, pakèk tato. Na teujalok nyan neubu imum droeneuh. Ék teujalok nyan geuchik lam gampông. Hai kan? Ureueng ôk panyang, miseu, janggot leunyan, ureueng na tato-tato. Hana mungken ureueng gèt nyan. Cara lahé, walaupun nyang gèt, ipeugah lé ureueng, kok gèt nyan, tapi nyoe hai tueng lé até teuh, nyan kan? Tapi ban ta-eu siap, ureueng keunong bajèe putéh, ija krông, meurupi putéh bak ulèe, meulat ija ridak, nyan pasti teungku, padahai pancuri meulakang. Nyan dak beupancuri lé cumi, tapatéh nyan teungku, ya kan? Ha, nyoe kan, nyoe cara lahé lé lôn peugah. Maka wajah seseorang mencerminkan kepribadian seseorang, ya kan? Ya. Rupanya maka geukheun lé ureueng awai, keutanda, keutanda, walaupun kon mandum, pancuri u neukruet bak ulèe. Pancuri teubèe meubulèe dada. Pancuri manok mata lam parék, pancuri cék mata lam paya. Itu identik. Pancuri u neukruet bak ulèe. Meunyoe neukruet bak ulèe, peue tabuet geuh meunyoe kon geuacu u. Tapi walaupun dalam teuntèe mandum, pancuri u neukruet bak ulèe, pancuri teubèe meubulèe dada. Nyang galom teuntèe nyang meubulèe dada nyan pancuri teubèe mandum, bèk sampai droeneuh ureueng inong ban woe teuk, ayah inyak buka bajèe, dada mulèe pancuri teubèe awai. Nyan rak diheula payah neubrôk. Bèk peudeleh-peudeleh keu lôn, bak dakwah teungku hai, kana buet na meurok ku. Rupanya geu-eu lé ureueng nyan ateueh aneuk muda nyan, nyoe sang cit jujur aneuk muda nyan. Geukheun bak raja, "Ya daulat tuanku, neupeuidin siat aneuk muda nyan bah jak woe." Geuseuôt lé raja, "Meunyoe iplueng pakri?" Geuseuôt lé ureueng nyan, "Meunyoe iplueng jih, ya daulat tuanku, lôn keu geulantoe, neukoh takue lôn singoh." "Bit, bit, ya daulat tuanku." Jak jamin gob nyang geuturi that. Tapi keu lagèe geuh, sang jujur. Man meunyoe tanyoe peubuet gèt cit kana ureueng peucocok. Rupanya na ngon i sampéng geucukèk, na katuri kah sigam nyan, hana kuturi, mubuet laju, alamat tinggai KTP. Geuseuôt lé geuh nyan, meunyoe ka ajai bak rimueng han lé bak buya. Ka meunan bak? Meunyoe ka i darat han mungken lé i laôt. Hom, cit sang-sang sayang, ku-eu aneuk muda nyan jujur that jih. Takeududoe lé pakriban neukui raja Piero geukheun, nyoe meunan jeuet nyoe ka lagèe nyan. Geukheun bak aneuk muda nyan, singoh nyoe basa tanyoe, poh 12 beukah meutipèk keunoe. Lheueh kuseumiyueb aneuk lôn, kuseumiyueb kah. Gèt ya daulat tuanku, ibeudôh aneuk muda bunoe nyang pupok aneuk raja nyan, imumat jaroe ngon raja, imumat jaroe ngon ureueng jamin. Neupeuidin lôn teungku, ka neujamin lôn. Gèt, gèt. Gisa singoh aneuk, insya Allah lôn gisa. Ibeudôh aneuk muda nyan icok kuda ibeurangkat, iwoe. Trok rumoh geutanyoe lé mak, peujeuet teulat kawoe nyan, lôn musibah mak. Peue ta musibah, pupok aneuk raja ngon guda, meulinggai. Geutanyong lé mak, "Emang kah hana idrop?" "Lôn ka idrop, mak." "Meunyoe ka idrop, kiban cara kawoe?" "Na ureueng geujamin lôn, mak, lôn ineuk koh takue, mak, singoh lé raja. Singoh geuseumiyueb aneuk raja nyoe kareuna ka seupôt, singoh geuseumiyueb aneuk raja, aneuk nyan geukoh takue lôn, mak." "Mak, peujeuet kawoe?" "Na ureueng jamin, mak. Meunyoe hana lôn gisa singoh, mak, ikoh takue ureueng nyan." Geuseuôt lé mak, "Aneuk, singoh lheueh suboh beurangkat gisa. Bèk sampai meulinggai gob saboh teuk ngon awak kah nyang ka meulinggai aneuk raja." Dak warah mak. Warah that-that mak, dak deungoe mak lagèe nyan. Adak meumang nyoe lagèe nyan, ilapor lé aneuk, takheun, "Aneuk, Medan luwa that." Beugadôh ka peuleueh. Iteuôt mana ureueng jamin jih, kon cara yah. Beukeumah. Ka peugöt KTP u Malaysia kali itu. Na ureueng peugah aneuk rak tampol ni, pi malam nyoe beurangkat awaknyan. Meusti. Mak dia, keu maté gob beukeumah. Tapi mak jih nyan jujur that. Aneuk singoh gisa, aneuk gèt mak. Lheueh seumayang suboh singoh ku, ibeudôh iteugom Jumat. Iteugom mak, ilakèe idin bak mak, ilakèe meu'ah, neupeumeu'ah dosa-dosa lôn mak, gèt aneuk. Mak, nyoe pat aneuk. Mungken nyoe pertemuan terakhir, mak. Lheueh meurumpok nyoe hana lé tameurumpok, kadang meurumpok di akhirat singoh. Gét aneuk. Neupeumeu'ah segala dosa-dosa lôn, mak. Lôn keuneuk beurangkat, mak. Gét aneuk. Beuseulamat aneuk. Sot, hai mak, peuseulamat kau teupeu. Kejak ju geude bèk lé, tak peugah. Peuseulamat keu geubila Allah. Ibu dah aneuk nyan idong ju bak pintoe. Keu barat. Sira idong ikheun lé aneuk muda nyan. In khalasani Allah jisman min hadhil waqi'ah, a'mal walimah li maulidin Nabi. Na teupeue ikheun? Na ka teupeue ikheun? Angka nyan ikheun? Puta ikheun nyan, in khalasani Allah jisman. Jika Allah mengklirkan, Allah geupeugleh masalah jisman tubuhku. Min hadhil waqi'ah, daripada kejadian nyoe, Allah geupeugleh masalah lôn. Allah bereskan segala masalah saya daripada tubuh saya. A'mal walimah, akan saya kenduri. Walimah kenduri pesta. Kena khanduri ureueng kawin keu walimah keu? A'mal walimah, akan saya buat sebuah pesta li maulidin Nabi, untuk maulid Nabi. Nyoe na lam kitab nyoe. Miah ka patéh ka meurumpok ngon lôn peuleumah kitab-kitab. Cit lop lalayan na. Rupanya hadirin yang berbahagia, ikheun meunan, a'mal walimah li maulidin Nabi. Kubuat sebuah pesta untuk maulid Nabi. Ipeugah aneuk muda nyan ilakée idin bak ureueng chik, blah ék guda, ipeuplong di guda. Ipeuplong guda. Nyang guda-guda ka meuhibur baju baya. Aneuk muda nyan ikheun lagu lé. Peue lagu meulinggai? Adak barang kapeue jeuet takheun lagu. Puta lagu dan kheun, ineuk koh daku jin bayangkan. Nanti takheun lagu bila Israel datang, nyan jangan atu udara yuk. Ibu dah iba plueng ju guda, rupanya, hai nyoe bahasa nyoe kan dari inoe Banda Aceh, nyang moto jeuet lah kan. Guda kan treuk dah. Jauh ipuplueng guda, guda. Rupanya raja ka siap. Ka lheueh seumiyueb aneuk-aneuk geuh, panggong kali peugah. Kemudian raja meugeuék di ateueh panggong. Geukheun lé raja, "Ho, aneuk muda baroe. Soe lé ureueng galai gita, galom trok." Jeuem ka trok. Rupanya geukheun lé raja, "Nyan pasti aneuk gita nyoe." "Ha, ureueng jamin." Di ureueng nyang jamin nyan, teuh geuneuk beuet jaroe, geuneuk tunyok jaroe, watèe uyueb ureueng tunyok. Meutatai geuneuk. Lagèe ureueng Jawa icè jaroe. Ka maté keu ureueng nyoe. Beutôi deungon KTP ka jok ulôn deh. Nyang PKH ka bi keu lôn. Ah, kamu toto kayak jamin ni, kayak mulung toto jaroe. Mubuet laju. Dia ni sampai. Nyang pue ka tuléh, kan? Rupanya budak ék dia, kan? Keunoe ék. Geubeudôh ék, aneuk reunyeun lhèe neuk, sikureueng neuk di mata. Han trok-trok lagèe, meusireuk-sireuk geuh. Maté neuk koh teupeu raja, pane jeuet kamoe geureunyeun na dapat lhèe geuh dah. Geuék ju watèe. Ban geuék geuh nyan watèe teungoh geudong tinggai ka abéh umu kèe geutat na ipeungét kèe lé aneuk muda lé. Rupanya na ureueng kalon, dihireuen lé ureueng, aneuk muda nyan deungon balap kuda. Ikheun bak raja, "Ya daulat tuanku, neuseutôp ilèe." Aneuk muda jih ipat ka trok, ipat deuh guda keunoe arah keu teungoh ibalap lam manoe geusu. Labèe jih. Sehingga raja geuhentikan siat. Preh jih, rupanya biet-biet aneuk muda nyan trok. Meunan trok aneuk muda nyan iji ikat guda-guda, ibeudôh iék jiwatèe. Ilakèe idin bak ureueng nyan, neupeudin lôn. Bak ureueng jamin, neupeudin lôn. Lakèe meu'ah teulat bacut lôn trok. Geusoe lé ureueng nyan. Meunyoe lagèe nyoe kupeudin, meunyoe hana kajak, sampai maté ma kèe. Ka jeuet lé ateueh droe. Udah ureueng nyang geutreun pun nyang ma. Ka leupah teuhah dada geuh cukôp teunang geuh watèe geuék bunoe aneuk reunyeun lhèe neuk sikureueng deuh mata. Watèe geutreun meusineuk aneuk deungon leubeh. Aneuk deungon leubeh reunyeun teunang that até geuh yue baju putèh geuh meungila aneuk reunyeun. Rupanya raja siap. Aneuk muda nyang ka siap, geucok peudeueng raja, wah, geutarek peudeueng lé raja, meukilat-kilat peudeueng raja. Meugeunak hayôn teuk peudeueng lé raja, ban geubeuet jaroe geunak hayôn, huap, deuh ju bak mata raja, aneuk nyan aneuk geuh udép keulayi, aneuk geuh nyang inong nyan udép keulayi. Entah cit teudong aneuk, watèe geunak hayôn, pam rot peudeueng, geupandang ateueh aneuk muda nyan. Entah cit aneuk geuh krong geurungkam, geurungkam geuwa cukôp trép. Sehingga geukheun bak aneuk muda nyan, "Hai aneuk muda, peue amalan nyang kapeubuet lé kah? Sehingga kah uroe nyoe teubayang si aneuk lôn udeb keulayi, peue lé amalan kah?" Itu aneuk muda nyan hana teupeue ya Daulat Tuanku. Na, pasti na. Hana ya Daulat Tuanku na. Hana ya Daulat Tuanku na. Na gitu lé. Aci ka peugah peue amalan kah. Hana teupeue nyang na meunoe. Nyang na nyan ka peugah, nyang hana peugah-peugah. Nyang na ya Daulat Tuanku, lôn lakèe idin bak ureueng chik lôn rumoh, lôn dong bak pintoe, lôn kheun mira keu lôn barat, in khalasani Allah jisman min hadhil waqi'ah. Meunyoe Allah geupeu-clear masalah lôn dari tuboh lôn, nyoe, problem lôn nyoe Allah selesaikan, a'mal walimah li maulidin Nabi. Lôn peugöt khanduri pesta keu Maulud Nabi. Nyan nyang na lôn peugah. Nyan ka kheun, nyan. Geuseumpom peudeueng raja dua jih cukôp trép, geukheun lé raja meunyoe basa geutanyoe bak aneuk buah, jak cok péng lé dalam siat langkah. Padum raja cok tah-tah bak keunoe geutanyoe padum. Geucok juta tah nyoe basa geutanyoe jinoe geucok péng 20 juta geupeureugang keu aneuk muda nyan. Nyoe seudeukah lôn keu gata, hai aneuk muda, uroe nyoe tanyoe clear masalah. Beudôh kah jak woe, ho nyang kajak, kajak. Lôn peumeu'ah kah dunia dan akhirat. Beureukat Maulud, beureukat iniet khanduri Maulud. Aci neukalon peue keulebihan jih. Nyang peurtama, seulamat nyawa, nyawa. Gara-gara khanduri Maulud, hana maté jih. Nyang keudua, seulamat tuboh. Meugeujukeh lé raja, meunyoe bak tanyoe ka hana geupoh dan sebagainya. Ha, nyawa seulamat, tuboh seulamat. Nyang keulhèe, rezeki meutamah. Geujok péng lé raja, rab 20 juta. Untông lé keu nyoe pat péng 20, engkoh pok aneuk kèe ngon guda. Maka ini hikmah Maulid. Masa watèe tacerita nyoe, kan cerita lucu-lucu kan. Tapi ci lam kitab nyoe, ata cerita lam kitab. Maka nyoe keuh jinoe untuk ureueng khanduri Maulud hantom geupeususah lé Allah. Tong susah. Di dayah-dayah, nyoe lagèe nyoe balè-balè beuet. Alah, tanyoe balè-balè beuet nyoe lagèe nyoe. Nyoe dayah raya-raya cit leumo geusi. Dayah Itu Min Blang Bladé geusi leumo, i Ulèe Titi, dayah Abu Ulèe Titi, nyan hana preng. Sie leumo. Alèh nyan di Blang Bladé sie leumo, peugöt dayah raya-raya sie leumo, peugöt acara pesta, pat-pat nyang ka geusi ureueng peugah Maulud. Hana apa Allah. Nyang peugah hanjeuet khanduri Maulud bid'ah, nyang keu nyang meurah-rah baju tahu. Nyang keu nyang meurah-rah. Nyang peuteubiet khanduri ngon becak i rumoh, nyang peuteubiet, hana peugah lé Allah Taala. Maka hadirin yang berbahagia, mudah-mudahan ngon khanduri Maulid nyang tapeugöt bunoe bak dayah, ngon tapeurayeuk Maulud tapeugöt dakwah. Jadi malam nyoe talakèe bak Allah. Nyang peurtama, beugeupeuselamat lé Allah Taala nyawa meudayong. Arti seulamat nyawa meulinggai teutap meulinggai. Tapi mudah-mudahan umu nyang geubri lé Allah nyoe beubeureukat dalam udép. Nyang keudua, beumudah rezeki nyang haleue. Nyang keulhèe tabi talakèe bak Allah Taala, tuboh beuseulamat, nyawöng beuseulamat, alèh nyan beumudah rezeki nyang haleue, beugeupeupuleh daripada segala penyakit. Amin ya rabbal alamin. Tanpa